Ana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Taeao o Samoa, taeao o le atunuu, ia ma taeao o le talalelei e pei ona amataina ai le tatou polokalame. Ioe, i lenei afiafi o lea ua 21 minute tea ai le itula e 5 i le afiafi o le aso 19. Ioe, pe sao, 19 o le masina o Ianuari, ia, ma le faagasolo atu o lea foi la ua faasolo ina matua le masina, ia, ma agai atu e uma loa foi Ianuari latou, ia na pei foi lea o le emo o le mata ia le agai atu o le tausaga i lona tau faaiuga. Ou te faatalofa atu Samoa i le la outou tapuaiga i so o se vaega o lenei kelope ma lenei lalolagi, o fea le mea o lo o aumau ai ia lo tatou atunuu, sailigamalo a le tagata lava ia, e le gata o tatou tagata taitoatasi, ia, a o le femalagaai, e ui lava ona o lea e feagai le lalolagi ia ma vavao, ia ma tulaga faapena, ae le o mafai lava ona taofia. Ioe, o lo o i ai lava nisi o lo o malaga faapitoa, e le gata o sailiga manuia i le togafitiga o le tino, o fonotaga, o tulaga uma faapena, ia ua mafua ai ona o tatou tuua laufanua ma laueleele ma le tofi o le tatou atunuu. Ae le gata foi la i lea, ia o tatou ua faimalaga ese atu, ioe, ua o ese ma o tatou laueleele ma laufanua, ia ona o le saili manuia o aiga, o mea nei o aiga, ioe, ia, e le gata o le tagata lava ia ma lona lotoifale, o ia o lona toalua ma lana fanau, a o le faamoemoe, ia mafai ona fesoasoani atu i aiga i Samoa. A o taape ai la faapea lo tatou atunuu, o le mea manino, e le o mafai ona tuulafoaiina i tatou. Ioe, e tatalo o tatou aiga faamuli mai o tatou laufanua i totonu o outou aiga, ia, ma so o se vaega o Samoa, Samoa na lua, o le Malo Tutoatasi, ia tainane foi le Faigamalo a Tutuila ma Manua, e le o mafai lava, ioe, ona faatalale le latou saili i le Atua, ia aua lava ia se manuia mo i tatou o lo o faapea ona tatou tautua mamao atu, ia ma aitaumalele le tautua. Ia pei o le mafuaaga foi lena e afua ai lava ona tatou amata i lo tatou Matai Sili i so o se mea tatou te faia. Manatua foi, e le o se mea faatoa tatou amataina, a o le alafua ua leva ona faataoto mai e outou tuaa ma ni o tatou matua. Ia e faapea ai foi la le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, ia e mafai lava ona tatou agai ai i le Atua. Ioe, se pese, o se tatalo, o se faitauina o ana Afioga, ia tau lava ina o tatou manatuaina, e so o se mea lava tatou te faia, ioe, o le mea lea ua uma, o le fatu lea ua uma ona toto. E le o se mea faatoa amata atu i inei i le alaleo po o nisi lava alaleo, e leai. So o se mea lava e agai i ai le tagata Samoa, e faapena lava lona aluga, ioe, pe faasalamausau, pe faaleagaga, o le faamoemoe, fesili, ioe, i le tautai, ioe, fesili i le pule aoao o mea uma, ia, pe fesili foi i le mataisau o le na fuafuaina ma lana galuega fuafua, ia, e ao ina o tatou amata mai ia te ia, ae le o lo tatou faamoemoe i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi aua e iu vale. O le mea lea, e tatou agai i se pese lea. Ioe, ia, ona fai atu lea o se tatou tatalo amata, ia ma agai i ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ioe le Atua lo matou Tama Silisili Ese, matou te olioli, leai se isi lava mea a ua tau o lou satauro e mitamita ai le tagata. Matou i ai i lenei itula afiafi, matou te olioli ona o lau afio ma lou agalelei faasoa ia i matou. Tapena foi le tautua o lenei afiafi, ia e matou te agai muamua atu lava ia te oe e te faamanuia mai i mea matou te faia. Faamagalo i matou i o matou sese ma o matou agasala. A o tapena le tautua, i lau afio e ala i le logo puialiia o matou tagata i lenei itula afiafi. Ia, o le lagona lea Tama e, ia e faamanuia i galuega matou te faia, atoa ai ma, le, ma lou faamagaloina o i matou i o matou sesē ma o matou leaga. I le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, e manatu Samoa o lea ua maea ona tatou ave mea i Matautu Sa ma momoli lapalapa o Malo, ia e pei ona masani ona amata ai le tatou tautua o aso taitasi. Tatou te ave lava i le viiga, ioe, ia aua ne i ia i tatou ona viiga, ne i fao e tatou, ae le o tatou e ou viiga. O le mea lea, ia e afua ai lava ona o tatou amatamea ia te ia, e na te faatonu folau, po o fea lava e agai i ai le tautua a le tagata, ia o le faamoemoe maualuga, a aunoa tatou ma le faatonutonu mai o le tatou Matai Sili, ia e iu vale mea tatou te faia. O le afuaga lea, ia tatou te faafoi ai le viiga ma le faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua, ioe, soifua ma le ola. Malo le folau manuia, tatou toe aulia mai foi ia o lenei aso, aso 19, pe sao au pe a, ioe, o le masina o Ianuari, uluai masina o le tausaga, le o toe mamao foi, maea Ianuari latou, ia e uma loa Ianuari, ia ona tatou faitau lea toe 11, toe 10, toe 9, toe, ioe, faasolo atu lava, ina ne i te i ua tatou toe oo atu i le isi Kerisimasi, ia e tatou te le i taitai galo ia i tatou, ioe, ia lenei Kerisimasi ua mavae atu, ia ma le faasologa maliu feagai ma i matou i lenei atunuu. E matautia, ioe, le oo mai o le valaau i le toatele o i matou i nei Amerika o tagata iloga, o tagata faaleiloga, o tagata e masani uma ai le community i nei Kalifonia. Ia e le gata o Kalifonia, ia ae e lausilafia foi e le tatou atunuu i Samoa, o lea lava ua agai i ai le maemaea o le faamai. Ia se taimi foi tatou te amata ai nai tala na, ioe, mo lo outou silafia, la outou maimoa fita maimoa mamao mai, ia ma le ave atu o tala feagai o Amerika, ia ma le faamai e pei ona matou o i ai. Se taimi foi, ia ona agai lea i ai o le talanoa, ae mo lenei lava taimi, ia ou te faafeiloai aloaia atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i le suafa manumalo lea e pei ona tatou amatamea ai i lenei afiafi. Matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe i outou paia ma outou mamalu sauoo, ioe, e afua mai lava i mauga tetele o le tupulaga o le vaega o tamalii o le tatou atunuu, seia oo lava i faleupolu o le tupulaga talavou, ia seia oo lava i le fanau iti mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia e le gata foi i lea, o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, matou te faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili. E le gata foi i lea, ia o le tapuaiga mau i le vasega o le lauao sinasina o lo tatou atunuu o lo o faia faiva masani po o le fala ma ula le mulila, ia aua lava le tapuaia o outou faiva Samoa i so o se tafa, o fea lava le mea o utuvai ai, ia o fea lava le mea o nopiai ai ma alaalatai ai, ia o faiva ia o le aufaigaluega ma le lauao sinasina o le tatou atunuu, faamuli mai i o tatou nuu, i outou afioaga ma o tatou aiga i Samoa, o nisi foi ua faimalaga faatasi mai ma alo ma fanau, ia ma tatou aumau ai i atunuu mamao. Ioe, a o i ai la i lenei vaitau o le ogaoga ma le maemaea o le faamai, ia, e faafetai lava i le Atua, toaitiiti lava i latou ua avea le soifua ma le ola, ia ae faitau toatele lava i tatou o lo o faapea ona tatou maua pea ia le soifua laulelei ina, ia o se ola foi ia i matou. O le mea lea, ioe, tatou te faafetai lava, po o le a le louloua o le tau, au ala ae le tala faanoanoa, ae le mafai ai ona o tatou aveesea le agaga faafetai i le Atua, ia ona o lona tulaga lena, a toaitiiti e valaauina, ae toatele pea o lo o faatotoe le soifua ma le ola. manaia upu o le pese, ioe, le tusi pese a le EFKS, ia susulu atu ia lo outou soifua ma lo tatou ola, ia leai se isi ae mo Iesu o lo o faamoemoe e susulu i ai le soifua ma le ola. O lea ua vaai atu i le tatou taimi, 38 minute tea i le itula e 5 i le afiafi o le aso 19. Pe uma a taeao lea e a foi, e faapaiaina ai le tofi Peresetene o le atunuu lenei, le alii o Joseph Biden, ia, e pei ona lausilafia, ia, o lona uiga o se vaega taua faatauaina e le gata o lenei atunuu, a o le lalolagi atoa, ia, ona tuua ai foi lea e le alii o Donald Trump, ia, le fale paepae, ia, ae seeti atu ia le alii Peresetene fou, ia, feagai ma lenei atunuu. Ou te le agai tele leaga ou te le po o ai ou te tu ai, leai, ou te le agai tele po o pe favor ia te au ia Biden pe favor ia te au Trump. Pau le mea ou te fiafia ai, o tapenaga a lenei atunuu i le sailiga o ona taitai. Ioe, e tele lava mautala e faamatala mai e lea, e faamatala mai e lea, alu atu i news o faapea ma faapea, ia ata faalogologo atu foi i Samoa ma Niu Sila, ae sole, se pei lava o lea e nonofo i inei tagata foi lele ona o le alu atu o le talaave, e le o mafai ona, ioe, o le mea e le i atoa le sekone ua i le Pasefika tala o mea e tulai atu, ioe. E ata faalogo nei la i le pepese mai o tagata, sole. E pei lava o lea tatou te nonofo faatasi i Amerika, ioe, manino malamalama le lalolagi, ae mea sili ona taua ia te au, o faiga filifiliga a lenei atunuu. Ioe. A oo lava ina liliu tagata e sui lo latou taitai, ia po o a mea lelei na fai e le taitai, ioe, e leai se isi e o le mea lena ou te talitonu ai au ia, o lenei lava atunuu, e pulea e ona tagata palota. Ioe, e le pulea e se taitai. Po o le a le taitai, ioe, maelega, o le a le taitai, ioe, matautia ana galuega e fai, a oo lava ina tulai le atunuu lenei ua tatau ona suia, sui loa. Ia, mea lena ou te matauina, e le tele sau tala e agai i galuega a lea Peresetene ma lea Peresetene, a o le mea lena e matauina e lou tagata i totonu o le matou, o le alaleo nei, ia, o lau matamata ma lau vaavaai totoa i lenei atunuu, e tele tala a le lalolagi, ioe. A oo foi ina faaleaga mai Trump, ia Donald Trump, ia, sole, se pei lava o la e galulue tagata ma Donald Trump i luga i le fale paepae. Ioe. Ia, a vaai foi, tele galuega a lea tamaloa ua fai, ae faapea uiga, faapea uiga, tele foi la mau tala e fai i si tamaloa lea o le a tulai mai nei e fai ma Peresetene, ia a o lea e le i amataina lana galuega faa-Peresetene. A o a fa ae te i ua tulai mai le tamaloa e ese foi ana ia faiga. E pei o le uiga lena o lau tautua mo oe Samoa i lenei taimi, se i ou amata atu faapea i le lotoifale o le atunuu nei o lo o matou tautua atu ai ia te oe. Pau le vaaiga sili mo au lava ia, e le o Donald Trump, e le o Joe Biden, a o le atunuu e ou ona taitai. Ioe, o lona uiga, o le malosiaga o le atunuu lenei, o ona tagatanuu, e le o ona taitai. E pei o lau lea matamata i ai ma lau vaavaai totoa i le taua foi o lenei atunuu ma ana, ia ua feaveai foi tala, ua faasolo mai ua faapea o le a see ese le malosiaga ma lenei atunuu. Sole, ia lea lava ua tatou nonofo ma fai le faaiuga, a o afea e see ese ai le mea ma Amerika? E pei o lena le lagona. Ioe, ou te matamata totoa lava au i ai, e ese foi le faiga, e le se atunuu e faigofie ona tasui ona faavae. E le se atunuu a manao lava le taitai o lea vaitau ma lea vaitau e sui le faavae, sui. E le faapena, ioe, le maalealegofie o lenei atunuu i lau tau matamata atu. Agai la i le vaega lea, manaia le ma talanoaga, ioe, ma le susuga foi i le le mea e ala ai ona vevesi tele foi le vaavaai pe aisea e fealuai ai faapea o le aso ua i luga le tāla Amerika, o le aso ua i lalo, o le aso ua i luga, o le aso ua i lalo. Ioe, a o lea la e manino, o lea e tele le tupe a o Amerika e print, na print le fia trillions dollars lea na print e faatino ai le a foi le tupe lea e tufa le tai 2000 lea ua aumai le tai 600 muamua i le masina lenei, toatele o i tatou o lea lava e faatalitali lau 600 e le i oo mai. Ioe, ana oo mai lau 600, ia ua tufa atu. Ioe, o lea la e faatalitali. Ae o le manatu, o le po o le se vaitaimi o le masina fou, ia ona faaatoa mai loa laia lea o le 2000 i le 1400, ioe, a le tagata e toatasi. Atoa ai le 2000, ioe, o le pei o le o tupe la ia, o lea e i ai le mafaufauga e print, lona uiga e sau o le tupe fou lava. A o i ina tonu la, pei o i ina lea e afua ai, a o le tele o le tupe e print, o le pau foi lena o le tāla Amerika, ioe, i vaega o le lalolagi mo le silafia pea. Tasi la lea mea sili ona taua, e fesili ai tagata, sole, o le tupe Amerika i luga i lalo, luga i lalo, a o le, pei o le faleaoga fou lea mo au, ia, na ou talatalanoa foi ma le susuga i le alii faifeau, e afua mai i ina, ia ma lau faitau atu la i le mea lea ma te faafesagai, o le tele lena o le tupe, e pei o le tele o le tupe print, po o le tupe fou foi lele ua fai. Ia a tau le trillions of dollars, o lea ua agai i ai le Malo nei, ia e faatino ai le tupe lea e foai atu i tagata uma o lenei atunuu. Ia, o le pei o le alafua lena, o le auala lena e mafua ai, ioe, ona pau le tupe Amerika i faletupe o le lalolagi i nisi o taimi, aemaise lava le vaitau lenei, ia, a o feagai ma le vaega lea, ioe, a o le i tuua ia le i le Peresetene, i le alii o Donald Trump, ia, ma le ma lenei lana nofoaiga i lenei atunuu. A o le mea malie la ou te vaai nei i lenei atunuu, o lea e toe 3 aso, toe 2 aso, lea toe faitau itula, ae i ai lava le mea foi lele e mafai lava ona aveesea faamalosi, ioe, le nofoaiga, e le na o Donald Trump la, ae po o se, po o se Peresetene a tulai mai. O lona uiga, e le e leai se ituaiga mea foi lele faapea, ia o le a toe aveese lava, o lea ua toe o se ana. Ae pei e faapena lau vaavaai ma lau matamata i faiga filifiliga a lenei atunuu. Very, very fair. Ioe, e se sao. Atonu o le afuaga foi lena e vavaoa le lalolagi ma fai mai sole, se o la e vevesi Amerika. Ae ala ona faapena, se leaga e mataitu e le lalolagi atoa le atunuu nei. Ioe, e mataitu e afua ai ona faapea, a fulu Amerika, ioe, ae taletale ai atunuu taitasi o le lalolagi, ona e faapena lona. Ioe. Ou te le agai la i se Peresetene ou te fiafia i ai, ae ou te agai i le lautelega o le atunuu nei ma ona tagata. Ioe, e pei se ta meaata lota tilotilo i ai, ioe, na fuli atoa i le 4 tausaga talu ai, ioe, ae oo mai lenei uma le, ioe, tasi lava le vaai a le tagata fai filifiliga, ioe, e le, o, e le tatau e Donald Trump ona faaauauina ia lana nofoaiga. Ia vaavaai foi nisi ua faapea, oh, ua tatau foi ona i ai se suiga. A o ia mea uma, ia, e tatou te le o iloa po o le a se faamaoniga o nei mea, pe sao le tala ua tiai palota, po o le a le ituaiga, ia, pe ua ou amata atu faapeitala, ona o lea matou te tautua atu i totonu o eleele, ioe, o le atunuu nei. Sa ou faatali le tele o aso, sa leai so'u masalosalo, o i ai se taimi, o i ai o se aso. O loo soifua pea o lou Atua, o lona finagalo ia ou faamuamua. o ia lava lena na tofia i taua. Le masina le mananaia o fuga o laau, ae le i lava le manogi e tosina ai o ta mafaufau. Sa ou saili ai pea o oe loo au. Tuku mai a lou lima lau pele ia ita. O le alofa ua moni ua faatinoina. O a'u lava mo oe, o oe lava mo a'u. Le pele ea ua na o oe i lo'u fatu. Ina tai ai le talalelei, le pili e taumafai ia masei. A o le alofa moni e iloa e aso faapenei. Ua oi ai o ni faafitauli e aliaʻi mai se taimi mulimuli, ia nofo uta i ai ma ia sauniuni. O le alofa ua moni ua sili lea ona taua. O lena foi alofa ua uma ona oaoa i taua. Tumau i le tatalo ma le faatuatua. E le Tama e faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. E le Tama e faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. Ia tautai mai taimi o faigata. Ia mai le aloalii galu ma le mana tenari tautua, ia ma le pese e pei ona outou faafogafoga i ai matagofie le siufofoga, ia o lea foi alo o le atunuu lau silafia le gata o le tusia o pese, siufofoga matagofie, ia le afioga ia Galumalemana Tenari Tautua, ia pei ona outou faafogafoga mai i ai. Ina ua 52, 52 minute e tea i le itula e 5 i le afiafi. E i ai le polokalame o le aso lava ia o le polokalame masani ona feagai ia pei o le susuga i le faafeagaiga ia Sepulona, ia feagai ma le aso ia ma le polokalame foi lea ua taua o le taulogologo. Peitai ane, ia ua le talafeagai foi ia ma le tele foi o feau ma galuega feagai foi ma lana auauna, ia o lea ua maua ai le fesootaiga, ia ma ua faaauauina ai le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i le tatou polokalame masani i Faasalevale ae taunuu. A o lea foi la e i ai ma le tatou polokalame e o faatasi ma le taulogologo, ia lea foi la e fuifuilua atu ai ia sau tautua i lenei itula afiafi, ia masalo po o le ta o le itula e 6 i le afa o le 6, ia o le taimi tonu lena afa o le 6, ia o le a tuuina atu ai i luga le tatou polokalame foi lea o le Tagaloa Traditions, ia o lo o feagai ma le susuga ia po o le afioga ia Faalafetele Falefatu Enari, ia mo le 30 i le 45 minute, ia ona o tatou faifai foi le i ai ma talanoa i ai i le taua foi o le vaavaai a lea foi auauna i le tulaga o le Samoa mai anamua. Ua ou taua le upu lea anamua, na sa matou talanoa i anapo, ae se i oo foi i se isi taimi ona tatou toe talatalanoa ai, leaga e tasi lea vaega o lau polokalame e fasa i le vale taunuu, ou te fiafia e eseese uma lava lau faalogologo i le fono a le Palemene lea pei uma o le toe usu ea lea nei mulimuli, a. Na e faapea na maua sou taimi e te faafogafoga ai. A toe faafogafoga lea i le saunoaga, ioe, a le Afioga i le Gafatasi, a le sui usufono mai i le itumalo o Falealili i Sasae. A e faalogologo pei se pese e usuusu malie le saunoaga a le sui usufono o Falealili. E ala ona ou fai atu e pei o le gagana. A e faafogafoga i ai i le gagana na e faaaoga i ina, e tilotilo foi le gagana lea e faaaoga e le Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST, ona o tatou faalogologo ai lea ma le manino i le taua o le susua o upu o le gagana. O le tele o nei upu, e te le silafia ma e tatou te le malamalama ai. Ona ou le talia ai lea o le tala foi lea e masani ona faapea ai nisi, na o le 14, A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, 10, N, P, S, T, V, 14, a. Fai mai nisi na o le 14 ia upu, ia letters o le tatou alphabet, ia po o le tatou pitautau. E pei e faapea nisi na o le 14 upu compare i le alphabet order faa-Peretania, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, fia upu, fia mataitusi. Fai la si fai tele, o lona uiga, e tau foi lana tele upu o le gagana Peretania. Ae ou te le ioeina le tala lena. A faapea e te taumafai e faasao ia, na e faalo, e taua ia o lou faafogafoga ia i latou e oa i le gagana. Ioe, ona e taliaina ai lea o sau tala lea e fai atu ia te outou. E matautia, e i ai pese anamua, a e maua sou taimi, na e faafogafoga le pese ai i aso ia lea a pei e oso ai lou tafefe pe a te na e faalogologo lea i upu o pese na, e te matuai e le malamalama ai lava. Ioe, pei e faapena, e fua la lau tala, 14 upu ia upu ia, ia mataitusi, ia mataitusi o le tatou gagana. E faamaonia lau tala, a e tilotilo foi la i le fuainumera, 1, 2, 3, 4, 5, na o le 10, tasi e oo i le o. Ae oo i le faitau fia piliona, trillions, numera e fatu atu i numera ia e 10. E faapena uma lava le tatou gagana Samoa. E na o le 14 mataitusi, a o upu na fau ai le gagana, e le mafai taulia. Leaga ua sau pea le lalolagi ma sau pea ioe le lalolagi, ua oo ina o tatou aveese upu faigata na o le atunuu, e le, ioe, e tele foi upu e matua ninimo faasoloatoa ai lau channel. E matuai ou le malamalama i le tele o upu ia e faaaoga e pese a toeaiina, pese foi ia e leai ni instruments. E na o, na o, ioe, na, e a cappella lava le amataga mai, ia, ma leo faa'i o faasala maualuluga, ia, ma pese foi ia, ia, se i e faalogo foi la ae pese se loomatua Samoa i aso ia, loomatua o le matou aiga i aso ia, e ta te, e ta te matafefe ai ae pese, ae pese le loomatua lena, ioe, pei lava o la e valaau i ai itu. A o pese la na, ou te le malamalama i ona upu, ioe, na e talitonu lea, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e oo i le 10, e faapena uma lava upu, mai na o le 10 lava fuainumera, ae oo le triliona, triliona, ioe, faafia miliona e fau mai upu i numera ia e 10. Faapena uma ia mataitusi ia e 14 o le alphabet a tatou. Ioe, o lona uiga, e le oge le gagana a Samoa, a ua tele upu ua aveesea, a ua tatou fiafia e nono upu. Ioe, ae fau upu o le atunuu. E ala la ona taua le gagana lea na faaaoga e le faipule lena nanei, pe a maua sou avanoa toe toe alu e faafogafoga i le fono a le Fonousu a lo tatou atunuu i le aso. Ia, e le gata foi la i le faipule a Falealili, a o faipule uma lava. Ioe, faipule uma, ia faafogafoga foi i le susuga i le Laauli a le Malietoa, e fou upu, e fou upu i taimi uma e saunoa ai i totonu o le Maota Fono o le tatou atunuu. Ia ona tatou iloa ai lea i le taua, ioe, o le meaalofa a le Atua i o tatou tagata ma lo tatou atunuu, ae o le mea manino, e faapena uma lava meaalofa a le Atua i so o se atunuu o le lalolagi. Ioe, e le faapea na o Samoa, si tamai Toga, si tamai Toelau, e pau lava le mea, pei e tele ina nono mai le latou gagana i gagana a le tatou atunuu, ioe, ia ina ua 59 minute e tea ai le itula e 5. O la ulu pe oi valu, sau se i faalogo atu i sina upu alofa se i filemu ai au. Malie lau fetalai, se i faamalu ai, o lo'u tino ua vaivai pei se galala i le fia inu vai. Le alofa lena e na tama sani ea, o le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai foi se tasi, o se tasi na te iloa, se mea filemu ai se ua loto faanoanoa. E toatele le maeva, e manaia le vaaiga o mata, e fua tele le fatoaga i fua manogi ma fua matala. Sili ai le fua e tasi, o la'u losa paepae, o lo'u sei o te tiu ai a'u e vaga i le afiafi. Le alofa lena pe na tama sani ea, le alofa ua logo i tino lo'u malosi ua faifo. A o ai foi se tasi, se tasi na te iloa, se mea e filemu ai se ua loto faanoanoa. Niue muai se ua loto faanoanoa. Siufofoga matagofie le afioga ia Faanana Jerome Craig, ia ma lona foi sao i le tatou polokalame i lenei itula afiafi ma le pese lena, Ioe lau lupe ua lele, ia po o lau lupe oi vanu e pei ona outou faafogafoga mai i ai. Ia o se tasi foi o le atunuu, alo o le atunuu ua loa ma lausilafia e Samoa atoa, ia i lana meaalofa, ioe mai le Atua. Ia, o lana meaalofa lea o lea o lo o na ia tautuaina ai lo tatou atunuu. E faapena le uiga o le aso ma le tatou polokalame e fasa le vale ae taunuu. Ua le o toe na ma le laina le ogaoga ia ma le matautia o le faamai feagai ma i matou i nei i lenei vaega o le lalolagi. A o le mea malie, pe ua uma le tei, ae pei ua tau masani taliga, tau masani le faalogo, tau masani mata. Ioe, mo ta faalogologo foi ta ita i lota tino, ta te tau faalogo atu loa ua tau mainiini mai le mea, ioe, ota faapea, oh, ia ua lata foi ota taimi. Pei o ituaiga lagona na, o ituaiga mafaufauga na o lea ua oo mai i le taimi nei, ia i matou o lo o nonofo i le atunuu nei. Ta te fealuai foi, ioe, i mea ta te alu ai, o ta sau i nei, pe ta te alu i faleoloa, pe alu faigaluega, po o fea lava. E pei lava o lea ua fealuai, a o pei lava o le upu foi lele a tatou, ioe, e lele lava le lulu ae valoia e le iao. Lona uiga, tatou te feoai lava, ia, ae o lea lava lama tatou e le siama. Ioe, o le mea sili ona faigata, o lea ua foliga mai pei lava le siama ua lele i le ea, e le o lona uiga e le o toe tuli i le ituaiga mea foi lele o lou pai atu ma pai mai. Ae o lona uiga afai ua faapena ona ave e le savili le siama i lenei atunuu, ia o lona tulaga sili la lena ona faigata. Ioe, aua e le gata la i le pupuni o le fofoga, ia ae alu atu le siama mau i uta lavalava o ta alu atu i le fale, a, pei e faapena le popolega ua agai i ai matou i lenei atunuu. Tala faanoanoa, o se tasi foi o tamalii iloga, ioe, le uso ia Toa Mataafa, ioe, e le gata o le member o le matou vaega i inei, ia, a o se tasi foi e iloga o lo o galue mo mea o faafiafiaga, o se alii e feagai ma mea o faiga faifaili, ioe, iloa e toatele o le community Samoa i inei, ia o lea foi ua i luga o le upega tafailagi. Ae pei ua ou faamatalaina, pei ua ou tau masani, pei ua amata ona masani i o tamata, masani, ua uma le mea o le tei i le maliu mai o le tagata, ae pei ua tau agai lou tagata toatasi i le mea o le tau masani i lo ta lae, pe ta te le i moe a ua sau le tala, talofa e, ua uma le ola. A o se tagata latalata i ai, o se tagata, ioe, e le gata e aiga i le tautoto, uo ma mae, a o lea lava ua agai i ai le le mafaufau o lenei faamai. Tau oso ai lota inoino i le isi taimi, ia ae pei ta te tau fefe i ota inoino, inoino, sosoo atu ma ta ita. Ioe, ae pei e faapena le lagona, ioe, e taua lava Samoa, aemaise lava tatou o lo o nonofo i lenei atunuu, e le gata o le tatalo ma le faatuatua, a o le mea sili ona taua, e moomia e le faatuatua le mea e tau o le faaeteete. O lona uiga, tusa pe tatou te faatuatua, ae afai tatou te le faaeteete, ia, o le tala a le Tusi Oti, a, le mea lena. Ioe, e tusa lava po o le a le ituaiga faatuatua pe toeitiiti lava o le Atua lea a o tatou i, toeitiiti lava tatou papai i le Atua le faatuatua, ae fai mai lava le Atua, solia ia outou faaeteete. A o tatou le faaeteete la, e tusa la pe latalata tatou i luga i, ioe, toe inisi lava pai tatou i le Atua, ae oo mai lava le le faaeteete, ia, e maumau lava la le taimi tatou te faatuatua ai. O lona uiga, e o faatasi le faatuatua ma le faaeteete a tatou. Ioe, tautuana, fai le puni fofoga, fai le, ioe, le mask, fai le mask, fai ni tōtigilima pe a faapea e te alu i mea tumutumu ai. Ua ou faamatala ia mea ona o le toatele o le au maliliu, o le aufaigaluega, ioe, o le o tagata iloga, o tagata le taualoa, o tagata iloga i lenei community i Amerika, o faifeau i so o se ituaiga ekalesia, lea lava ua agai i ai le maemaea o le faamai. O le mea lea, ia, e taua lava, ioe, le matou tuualalo, ioe, onosai le, ioe, ae fai le faatonuga, usitaia le faatonuga, ioe, usitaia le faatonuga e pei ona tuuina mai, ia, po o le law of the land, po o le Tulafono a le eleele. O le matou potu lea, e siomia matou e le aoga, e le aoga. A lea la ua tapena le aoga lenei, o le a ae, o le latou tala, e le o toe popole pe toe, po o le a le ituaiga masau e toe masau ai le tagata oti, a o lea lava ua aumai le tala a le principal o le aoga lea na sau nei ma talanoa, e le toe tuua ai le ae o le aoga lea, ioe, i le vaiaso fou. Ona ou nofonofo lava lea ma ou faapea, sole, matua ou ofo lava sole, matua ou ofo lava. Ia o nisi foi o ekalesia, lea lava ua agai. O le ekalesia palagi lea matou te sosoo, e le matua leai mai o, e le o faia se latou lotu, e le o iloa po o le a. Ae i ai tatou aulotu Samoa, o lea ua ae. Ona ou nofo lava lea ma ou mafaufau, sole, o fea tonu o taoto ai nei mea? O fea tonu o lo o taoto ai le saolotoga feagai ma lenei atunuu? Ioe, ia, ia e soia ia, e pei lava e masani ai tala a le tatou, ioe, e pule lava le loomatua ia i lana mea e fai. Ioe, ae pau lava lea o lea, leaga la o le toatele o tagata ia e maliliu o le tatou, e afua mai lotu, e afua mai i o mo maliu, e afua mai mea tumutumu, lea la e afaina ai le toatele o tatou tagata, ae le o mafai lava ona tilotilo te isi ane lava pe faapefea Tulafono o le eleele, ia po o le law of the land, pe tatau ona tatou usitaia. A o nei foi leoleo, sole, tiga na vaai mai i mea tumutumu, ia ae leai lava omai faapea, taofi le mea lea a tatou, ia o lea e pesi le faamai. Lea la ua pesi mai ma le isi ituaiga virus lea ou te le o mautinoa ne i fai atu se igoa o le virus fou lea ua sau, a o lea la ou te tau faalogologo atu, e pei e, that's even worse, ia le faamai lea e sau nei. Ia o fea la le mea o le a tatou tilotilo i ai pe a tatou le usitaia Tulafono, ioe, e ao ona mulimuli ai tatou. O le tatou faaeteete ma le usitaia o Tulafono, o le faasaoina lena o i tatou. Ae afai e leai, ia e faigata foi la. Faamoemoe mo taeao o le a fai manatu. tasi mai. Lo'u tino pei a pe talu le fia vaai. Lo'u fatu pei ua tuia i se pelu maai. Tulili se'e mai ala ia lau maasalafa. Ua ofia inu vai malu i ou loi mata. Ua la lelei tasi lava oe. Tulili ua na o oe lava. O la lelei ua le mafai pito na whamatala. Ua la lelei tasi lava oe. Tulili ua na o oe lava. O la lelei ua le mafai pito na whamatala. Ua la lelei tasi lava oe. Tulili ua na o oe lava. O luna lelei ua le mafai pito na whamatala. For you are beautiful. For I am loving dearly, more dearly than unspoken words can tell. Ioe le tamaitai pese, ioe le pei ua tou te vaavaai ai i ana live na e fai atu matai o Miriama a Samuelu, ia e tasi lena o ana foi pesepesega, ia pei na amata mai ai si ana foi tautua mo oe Samoa, ia le pese na o faigoaina o le tulili. O lea ua 18 minute e tea i le itula e 6 pei ona ou fai atu, afa le itula e 6, ia o le taimi lena e avatu ai le tatou polokalame ua taua o le Tagaloa Tradition, ia pei ona tapenaina mai e le susuga i le alii afioga ia Faalafitele Falefatu Enari, ia ma le tatou polokalame lea ua silia nei ma le 2 3 vaiaso, ia pei ona faalu atu i luga o le tatou auaunaga i aso sa amata mai i le aso Lulu, ia lea ua tuu mai i luma i le aso Lua e agai faatasi atu ma le tatou polokalame masani, ioe o le taulogologo. Peitai ane, ia ua le lava mai le susuga i le faafeagaiga e feagai ma le taulogologo, ia lea ua ou toe saofai atu ai i lenei vaega o le afiafi ina ua 18, 19 minute e tea i le itula e fia e 6 i le afiafi. Pei ona ou toe faamanatu atu Samoa pei o taeao ea lea e agai ai ia lenei atunuu tele o Amerika ia i le faauuina o le latou Peresetene, o le latou lona uiga o se aso tele mo lenei atunuu ia e feagai ma ona taitai. Ia, e lo o tulaga lelei le tala o le tau, ia fai si savili o ia i matou nei i lenei vaitau, ia e 2 aso ananafi, o le aso ananafi mo matua ese lava le vevela. Oo mai lava i le malulu, ioe, agai mai le malulu vevela faasoloatoa i le aso ananafi, ioe, ma le aso tala atu ananafi. O lona uiga, o tuaiga tau ia, ia o le Koviti na mamao, ia ae ua latalata mai lava ia i le ituaiga tau lenei e i ai matou i inei. Ia o nei la ma ananafi, na matua feagai matou ma le savili, ioe, ua amata ona alu ese ma le mea pei le upu savili, ae ua faasolo i gana'i nai matagi malolosi, ia po o nai savili. Ioe, leaga o le savili lava ia e agi malu lana agi, ae a tatou talanoa, ia o lenei aso ma ananafi, sina mea, e sau lau taavale i lau sau i te oso mai fafo ma lau agai, masani lava ona ou make, e fai atu lau taumatau, o faalava mai le laau tele lava ua puni uma ai le, a, pau mai le, i le, i le, i le savili. A, ia o fea se laau tele ua pau i se savili? Pei o le uiga lena o lau tala, ua tea ma le savili, ia ae pei o nai matagi ioe malolosi o lo o aafia ai matou i nei, lenei vaega o le talafatai po o le aai o le matafaga umi po o le City of Long Beach i le mea o lo o i ai le tatou tautua le tatou ofisa po o le tatou alaleo faasalalau, ia, e faasalalau atu ai i le aso ma le aso. A o matou i ai la i lenei savili o le aso ananafi ma le aso ma le vevela, a, te i aso lea ua toe vevela foi, a o lea foi la ua oo mai lenei aso ua malulu faafuasei. Talosia, ioe, ia oo atu taeao, ia, e le o maua foi matou i se tala faanoanoa, ioe, ina ne i te i ua oso faafuasei le mea lea ia matou. Le tausaga lea pei o le tausaga vevela o le faamai, ae amata lava le tausaga lenei i le toatele o le au maliliu. Ioe, toatele o le au maliliu, le gata i taitoalua i le aiga, taitoatolu i le aiga. E, sole, se ua ta le iloa faamatala, ta faamatala, faamatala atu foi e ita, oo ae taeao tou le tilotilo mai, tou le silasila mai, ua le saofai atu. Lona uiga, ia, e pei lava ona ou fai atu, e ta te fealuai lava, ta te faalogo atu loa ua mainiini mai, ia ua ta faitau foi o ta taimi, ioe, ia ona o le tulaga i le ogaoga o le faamai o lo o i ai i le taimi nei. Ua 21 minute tea i le itula e 6, toe 9 minute ia e totoe, ia ona avatu lea o le tatou polokalame, ia e pei ona ou faailoa atu. O Samoa o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. Nofo i Tafaʻese e le galo le nuu pele Toʻu tofi mai le Atua Silisili Ese. Samoa le toala loʻu faasinomaga Totogo tatupu ma sosolo ai aa o le gafa. Se i faapouli-uliga i le ainaga Ua ao Samoa le Atua o malama. Se i fesili atu i Salevima o Sitaulaga Nofo i le lefulefu ma le ie talatala. Tagi le atunuu pele Samoa ua selesele. Tagi le atunuu pele ua feteia oe unefe. Tagi le atunuu pele fanau a toi eleele. Le Atua ia e alofa mai ma apepele. Samoa i so o se tafa ia susue le faamalama ia taalili o se ava logo papa. ia ma le latou tautua masani ia o pesepesega. Afai la na e faafofoga mai i le pese lea, tasi lea faifeau, tasi lea faafeagaiga, ia pe tasi foi lea tusi pese, ioe, matautia o le tatou atunuu e oa i le gagana, ae faafogafoga foi upu o le pese lea, e i ai upu na e sau ai, ioe, e te matuai e le malamalama ia, o le a le unefe, o le a lea upu, ioe, o le eleele ua veteia, ua veteia e le unefe. Ia, e a? Matautia, o le uiga lena o le taumafai atu o le tatou polokalame, e le faapea na o le 14 ia mataitusi o le pitautau a le tatou atunuu ona laiti ai lea o upu o le gagana. O le mea mautinoa, tele upu o le gagana ua le o toe faaaogaina. Aisea? Fai si loloto, fai si maotua o upu o le gagana, ia lea lava ua o atu, ioe, i le aumatutua, goto ifo le vaa ma le uta, ioe, upu o le, a ua le fiafia foi le tatou tupulaga fou, ioe, i nei vaitau e toe aapa i upu na, ioe, ua alu ifo lava upu ua le iloa atu, ae pei ua amata ona fiafia tatou, ioe, e nono upu, ioe, e le se mea leaga le upu nono, e aoga foi e tele ai a tatou upu, ae pei ona ou fai atu, e le faapea ua oge upu Samoa, faitau afe ma afe upu o le gagana, a ua augata tatou e agai i ai i le vaega lena. Se i ou faatalofa atu i le toatele o tatou fetaui ma le toe 2 minute, ia ona avatu lea o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Maoiiga Misionare, Seupepe Tauvao, malo, malo faatasi i le mafuta mai. Iasi ia Sinta Stanley, malo Sinta le mafuta mai. Puava Alefosio, malo Puava. Ioe, ia, o Soli Ulale, talofa, ioe, sina o tamaiti le mafuta mai. Tala Peili, ia malo faafetai le feiloai mai. Fuimaono Lamauta Faaloua, ioe, faafetai ia Fuimaono le feiloai mai. Fia Feagiai, malo Fia le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ioe, ia, lena, tele o tatou lea ou te vaavaai atu, malo le sisiva sausaunoa. Ia, lena o lo o outou talanoa lava, Tala Peli, talofa le mamalu o le tou ofisa faasalalau Soft Radio, ia malo tala, faafetai tele. Ia, Seki Musika, malo Puava. I tau, ia, Letoa Matalena Alefosio Pau, ioe, ia, o teine o le Safotulafai, ioe. Malo, teine o le Lotofusi, ia, o lo o mafuta mai i Ausetalia, faafetai Letoa, le mafuta mai. Ia, Oscar Nau, lea foi le igoa o le sili a kākou i Iapani na e mafuta mai taua Oscar. Ia, lena lea o lo o faapea mai, more of his tautalaga is his appealing time. Just a thought. Sa, ou te le o agai la i, e, na ala ona ou taua le lauga a le sui o Falealili Oscar, ona o le gagana a nona faaaogaina, ia, pe se gagana tau faaleaga po o le a le ituaiga, a o le taua ia te au o upu na ia faaaogaina lana lauga, e pei o le mea lena e agai i ai sou manatu. Tupe Iusi Faumuina, malo faafetai. O lo o mafuta mai Perth, Australia, faafetai tele le feiloai mai. O le maita'i o Oscar, ia e mafuta mai i Iapani, pe le ua le galo ia te au ia le igoa o le fasi aai lena e mafuta mai le tamaitai ia Oscar, ia fia feagiai, malo, malo le matagofie le saunoaga a Olofiti, ia e moni, moni lelei. Ioe, o le faatuatua, ia pei o le faatuatua lea e aumai e tatou e feagai ma le faamai, ae pei ona fai atu le tatou tusa pe te faatuatua e tau i le lagi, ae a tatou le faaeteete lava, ioe, e tatou te aafia lava, ioe, e le aumaia le faatuatua lena e aveese ai le faamai ma tatou pe afai tatou te le iloa ola faaeteete ma tausi Tulafono, ioe, o le eleele o lo o aoao mai tatou ia faapea ona tatou faia. Aua e tusa lava la pe tatou te faatuatua ae le faia ni tatou mask, tusa lava pe tatou te faatuatua ae le faia ni, ma, ia, e tatou te lavevea lava. Ia, lona uiga, faatuatua ma faaeteete, ia, si mea a tatou. Ioe, lena, Tupuola, ia, talofa uso, si ou uo lea mai, ioe, tamaiti o le Laumalili mai i Sydney, Ausetalia, Tupuola Viliamu Eli, faafetai uso, ia le mafuta mai i lenei taimi o le tatou polokalame. Fia feagiai auoi e alofa le Atua iā oe, ia lelei, faafetai talosia, ia pe afai e moni lau tala fia, faafetai tele. Puava e le tuulafoia lava, ia lena, lelei tele, faafetai lava ioe mo na upu faamalosi. Pola, aua e te popole, o lo o tele ia faafetai uso, faafetai le feiloai mai, ia i lena nuu mamao o lo o e mafuta mai ai. Faafetai Tupuola. Ia, ae logo malie lava upu o Pese, ioe, sao lelei. Bill Campy, ia, faafetai tele lava. Tai le mafuta mai Bill. Ia, ia, lelei, manaia, o le faatuatua ma usitai, ia ae le na o le faatuatua, ia e alu solomuli ai le mea a tatou, pe a faapea e ioe, faaagaaga na o le faatuatua, ia ae le usitaia Tulafono. O lea ua fetau tonu lava ma le taimi, ioe, ua tea le taimi e a le tatou polokalame lea o le Tagaloa Tradition saunia e le susuga ia po o le afioga ia Faalafetele Falefatu Enari e usi mai lau faafofoga. Talofa, greetings and welcome to Tagaloa Tradition, Faasinomaga Tagaloa Alagi. This is where we unlock the spirituality of our Samoan culture by studying, by visiting and by looking at the moral ethics and the moral values that are built into our Samoan traditions, our customs, and our sacred rituals. Every week we're going to take a reading. We're going to bring you a old Samoan legend. Out of that legend is Alaga Upu, or a Samoan proverb, which we're going to use as the theme to our study for that particular week. Before we go into our legend and our Alaga Upu, Samoa is now in motion for the back to school. I was having breakfast with my kids and I asked, when does school start? And one of them said, we're starting, Dad, in next 2 weeks. So I asked the other guys and they said, we're starting after them. So, and now there's a whole commotion in town. It's the back to school sale. And all the stores are selling the uniforms, the school bags, the shoes, the flip-flops, the sevakoskoso, and the badges, very important. The different schools have their different badges, and most of the uniform come with the badges. And when the school uniform runs out, which is always the case, and now when they run out, that's when they go into buying the material, and then you go and look for a suisui, you know, to sew up the uniform for your child. And all that is happening right now. And thanks to you in the diaspora, I'm sure that most of the families here are blessed in terms of receiving money from you to help the kids prepare for school for this year. Schools have come a long way because now every school has a school building. And every school building is divided into rooms. And every class has their own particular room. And in each room there are desks and chairs and, you know, just like you have it overseas in New Zealand, Australia and America. But in the old days, I'm talking about our days during the Kulangalua. The Kulangalua are the village schools, the primary level. And in those days, I'm talking about over half a century ago. I'm talking about 60 years ago when we were going to school out in the village. And, you know, we didn't have a school building. There was no, e leai se faleaoga o le nuu. We don't have a school building where we all go like we do today. Our classrooms were the fale talimalo aiga. Remember, here in Samoa, we have the fale kalimalo. Every family has a fale kalimalo in the front. And those were the houses that we used as our classrooms. So Prima 1 could be over here, and 3 houses down to the left is Prima 2. 5 houses further down is Prima 3, and so forth. And then we work our way inland towards the plantation. And so we were all split up. There was no school building, and there was no one place where we all gather as a school. But each class had their own fale and their own teacher. The only time we come together, I think, is on Monday. And on Monday we would get together at le maota o le nuu, le maota fono o le nuu. And that's where we would gather, and that's where we would have the principal and the teachers make the announcements. And yeah, come to think of it, that's where we sing the national anthem. Not our national anthem. We sang first, we sing the God Save the Queen national anthem, and then after that we sing our national anthem. And that's how different schools were today as compared to the schools where we were going to school. And nowadays, like I said, every village has their own school building. And those school buildings were built over a big portion of it was with assistance from you, the sons and daughters of Samoa in the diaspora. Remember when we do the school, the village would get together and the matais would get together and they would have a fono and they would talk about, and if they agree, then the village is going on a project of building a school building for the village. And when they do that, they would do things like they would look at a tufunga. Usually they would look internally into the village if there is a tufunga who is equipped enough to build the building for the school. Then secondly, it'll be also delegated out that each family would have a taulealea or two come in and be a helper in the immediate with the tufunga and the building of the faleaoga. Then we would look at, first and foremost, look at the funding, where the village is going to get the money to fund the building. And like I said before, usually it's the sons and daughters of the village that are living overseas that they look to. And usually, you know, every city in, let's say, New Zealand, Auckland would have a mafutaga a le nuu, tama whanau o le afioaga. E fai le tou mafutaga. And when things like this happen, then maybe the pulenu'u would contact the chairman or the secretary of the mafutaga, and then you guys would get together, and then you have a siva, you have a fundraising, you run a raffle, and you got the money together, and then you send it over for the building of the faleaoga. Now, once that's in place, and then the Matais would go into town and talk to the 4 or 5 warehouses in town and see where they could source a good price and make some savings on the building material, like the timber, the lumber, the nails, the cement, the tin roof, and everything that's needed for the school, even the desks and the chairs. But I think when the school starting out, this is about half a century ago, they went with just the school and then put the mats on the floor and have the kids sit on the floor without the desks and the chairs like they do today. So that's how schools, buildings came to happen. And that's how every village now has their own faleaoga. And it's mainly from the assistance and the finance support from you, Samoans in the diaspora. And when we come to the end, when the building is up and the lawn is immaculate, and if there is a fence, then the fence is up. And now there's a facelift to the village. Because now there is this huge building and it's all for the, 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 the children of the village. And uh, then the celebration, it's the opening, o le umusaga o le faleaoga. And then uh, there are things like uh, fa'atua, fa'atua. These are uh, families from maybe from Savaii. If the if the faleaoga is in Upolu, then families from Savaii, families from other villages in Upolu, families from Tutuila, families from Manua, Manono and Apolima would come and fa'atua. I think the fa'atua is where they come and visit their family in the village where the occasion is happening. And then they bring some something, just a little token of their, uh, you know, being there for them. Uh, they bring a little something and they, they turn up and they go to the celebration and be part of the celebration. And this is all the communal thing about us Samoans. Um, our family supporting you in the diaspora, you know, putting in your, your support, and then the Matais putting in their support, and the Mafutanga Tina, uh, they put in tremendous work. And uh, this is the, it can be a burden, and I, but I think it's fun for you in the diaspora. Because now, after you've done your fundraising, and now you've sent the money over, and you hear 2 weeks later that the Mafutanga Tina are coming over fundraising. And who's going to chip in? It's you, you again. And this is where this is very important, that there is an understanding of us here locally and you that are out there, and for us to acknowledge, know, and appreciate the help that you give um, unconditionally because of your love of family and your love of your Samoa. And uh, but the thing is, during the celebration, during the traditional exchange of gifts, there is a launga, the main launga of the day. And that orator, that tulafale, will 9 times out of 10, I would swear 10 times out of 10, he would not go with that launga without saying this saying, this alanga upu. Ua togi le seu lagatila, faapulou i tualima, ua malo le fai o le faiva. Togi le seu lagatila, faapulou le tualima, ua malo le fai o le faiva. That is the alanga upu from the legend story of le Seugalupe, Aulumu ma le Faoseu. And that is our legend story for this week. And that is the alanga upu, or the proverbial saying, which is the theme of our mentoring session this Sunday. The alanga upu comes from the, the game. Some people call it the sport. Uh, and some people call it uh, seungalupe. In English, they call it uh, pigeon hunting. Some people call it pigeon catching. Some people call it pigeon snatching. But whatever term you use to call this game, this sport, it is also known as the game of royalty, because this game is played primarily by Matais, Matais of the village, Matais of the community. And that's why it's called the game of royalty. And um, one thing uh, that I found out doing the research on this Seungalupe is the fact that uh, it's not so big a deal today amongst us today, this Seungalupe uh, sport. But Seungalupe is more than a sport. Seungalupe is more than a game. Seungalupe has religious affiliations. Seungalupe has a spiritual uh, connotations to it in the everyday lives of our ancestors. Um, this is how important it is. Let me tell you this. Um, you know the malu, the malu that the girl, the woman has? Le malu a tamaitai. One of the patterns, one of the marks of the malu is things from the Seungalupe. Uh, behind the leg of the tamaitai is the net. And above the net and to both sides of the net are birds. And below the net and the birds is the mound upon which the game of Seugalupe is played. So you see, that's how important Seugalupe is to the lives, the daily lives of our ancestors. It's found its place into the history book. What's the history book? It's in the malu a tamaitai. You see, it didn't make its way into the tatau a tamatane. You know why? It's because it's more important than that. Yeah, it's true. Because o tamaitai, she is our feagaiga. And feagaiga in Samoan tradition and Samoan belief and Samoan spirituality, feagaiga is the vessel through which the blessings of the gods is realized in the home. Let me say that again. Feagaiga is the channel. Feagaiga is the vessel through which the blessings of the gods is realized in the home. That's why the ornament, the pattern, the coloring of the Seugalupe is not given to the tatau of the male, but it is given to that which is godly in our family, to that which is godly in our community, to whom that is godly in our Samoa. Who's that? Our feagaiga, our women. That's how important Seugalupe was, and it should be, is to our Samoans today. And how they play the game is another thing. See, when they do a Seugalupe, they don't just go just one or two here and there. No, the whole shebang, they all move. The whole community moves, the whole village moves. And the whole village would move inland towards where the Tiaseu is, the mound where they perform the Seugalupe. The whole community, all the paramount chiefs of the village, all the tauleleas of the village and their wives and their children would move away from their dwellings close by the beach. Now they're moving inland. They're moving closer to where the mound is for the Seugalupe. And when they get there, first of all, they clear out the mound, ia le tiaseu. They clear it out because it just sits there and not used until this move is done. And what they do is they clear it, but they leave a little bit. It's like a camouflage, and that's where the paramount chief would sit. And they would raise huts and homes and houses where they dwell, the tauleleas and their wives and their children. And you know what, Seugalupe? Seugalupe is called a sport of kings. It is also called sacred or ritual feasting. Get a load of that. It's called ritual feasting. It has religious affiliations, and it's got very strong spiritual connotations to it. So now the whole community is moved. They have moved up there, and they have raised up huts and homes and fales where they stay. And now comes the day when they do the Seugalupe. All the paramount chiefs would sit in their camouflaged dwellings on the mound. Next to them is a pole, a bamboo pole about 50 feet long. At the end of the pole is a net. The net would be the size of maybe half the size of a pillow, and that would be the net. And then on his finger would be one end of a string that is also 50 feet long. And the other end of the string, or the sinnet, le afa, is tied to the leg of his pigeon, his decoy pigeon. Now the trick of it is you let the pigeon fly, and it's the art and the skill in pulling the string that makes the pigeon fly in a circle. Now, when all the wild pigeons see this pigeon flying in a circle, it indicates to them that there is food around this place. And that's why they come swarming in to see where the food is. And that's when the paramount chief would hoist this 15-foot pole with the net at the end. And that's when he catches it with the net, pulls it down, and fa'apulou i tualima. Ua malo fai o le faiva. That's why without without any doubt, this saying will be used during the celebration of the opening of the faleaoga. Ua togi le seu lagitila, faapulou i tualima, malo le fai o le faiva. Translates into English, the net is cast, the catch is made, the hunt is a success. And that's how we look at this saying. And this saying is pertinent to the building of the faleaoga. Now, our legend story is about Ulumu and Lefaoseu in the sport of Seugalupe. Story has it that Ulumu is the kingpin from Savai'i, from the Alataua district. He is the number one in Seugalupe from Savai'i. Now he's offering the challenge to Lefaoseu, who is from Upolu. But everybody was wondering why he called on Lefaoseu, because there are other pigeon hunters who are in the same caliber as him and same age as him, have the same experience as him, have been in the game as long as him, as Ulumu. But why is he picking on Lefaoseu? Well, story has it, the legend has it that Lefaoseu is young. Lefaoseu is the new kid on the block. And you know how it is with sports. Whoever is an old timer in whatever sport you have, and you've mastered, and you think you are the master of that sport, when somebody new comes on, you think, hey, who's the new kid on the block? Okay, let's throw in a, you know, entice him and bring him over and see what he's got. So usually people are thinking, Ulumu offered the challenge because he wants to see what this kid has got. He wants to see what style he's got, because word has gotten around that this kid has got a new style. And so Ulumu, the old timer, he wants to see what this new kid, what's this new style? And he wants to see what he brings to the table. But I think most importantly is the fact that he wants to see if he, Ulumu, has still got it, to see if he's still nimble, if he's still light on his feet, and if he's still as good as he think he is. And that's the challenge for Ulumu. But also, in offering a challenge like this, usually the one who offers the challenge makes sure that everything pertains to the fact that he doesn't lose. Make sure that everything pertains to the fact that everything is in his favor. So that's why you move through the challenge, so that when the game is on, it's going to be in his home ground. It's going to be a home game for him. And number two, Ulumu has got two mounds, Faleva'ai and Falemua. And so Ulumu knows these mounds. I mean, he built these mounds because he built them according to the trees that are around where the pigeons nest. He built them in such a way that it makes it easier for the pigeon to see the decoy pigeons when they start the game. And everything pertaining to how the mound was built, it was all engineered by the great mastermind of Ulumu. So you see, all these things, it doesn't matter when Lefaoseu comes, whichever mound he chooses to sail from, Ulumu knows exactly the disadvantages and the advantages of that mound. So he will play it from the other mound accordingly, so he would never lose. You see, it's almost like the game that the All Blacks is playing with us Polynesian teams, the Manu Samoa, the Fijian rugby team, and the Tongan rugby team. You see, they put in place a contract, and this has been happening now for over 20 years. They put in place a contract where when a Samoan person is on the up-and-coming star in rugby in New Zealand, they find a way so that kid will sign the contract. And when that contract is signed, it makes you eligible to be in for the All Blacks. You can be in the running for the All Blacks. And the contract runs for 3 or 5 years, I'm not sure. But what that does, it ties you up. In those 3 or 5 years, it ties you up and you can't play for the nation of your heritage. So if you're a Samoan, once you sign that contract, you can't play for the Manu Samoa. Now you've signed it, and then it's up to them whether they use you in the All Blacks or not. I know a distinct case of a young man, brilliant young man, born and raised in Samoa, went to Samoa College, and he went to New Zealand. Bright future in rugby. And he went over, and he was undecisive whether to go with the Manu Samoa or go with the All Blacks. And like every kid and everybody wants to be in the best of the best. So it would be silly for him to choose otherwise. So he signed up with the All Blacks. And the 3 or 5 years that the contract ran for, he only played one game. And he didn't play a full game. He played just a sub. He came in because somebody was hurt. And that was all he played in the duration of the contract. So when you're the premier team, you decoy everything so that it's to your advantage. And that's what this old fox, Ulumu, did. He made sure that the game is going to be a home game for him. He made sure that whatever, because he knows his mounts. I mean, today he will sail on Falevai, and maybe on Tuesday he would sail on Falemua and swip and flop over like that, so you get a better understanding of both. So now came the time. It's D-Day. It's game day. And the day before, they had all the exchanges of the gifts and all the fa'aloalo fa'asamoa, and all the rules and regulations were laid down. And being a sport, it wasn't even mentioned. But when you play the Seugalupe as a sport and as a game, how they play it is whoever catches the first pigeon would acknowledge it, would herald it, so everybody within earshot will hear with a kiususu from the assistant of the hunter who got the first catch. Those were all laid down. Those were all reminded to the players and the assistants, and those were re-acknowledged again for the know, for the learning of the spectators. And now it was D-Day. They trekked through the forest in dark because the game starts just as dawning is breaking. Ha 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 ha! And so they got there, and they were all quiet. And so Lumu turned to Lefaoseu and said, Sir, I give you your choice, Falevaai or Falemua, for which for you to sail from. And Lefaoseu said, Thank you. I will sail from Falevaai. And so that was it. And came the time. And they were just on their way up, ascending each to his respective mound, Tiaseu. Ulumu stopped Lefaoseu. Now they're out of earshot of everybody. And it's just them, their decoy pigeons, and their assistants. And Ulumu said to Lefaoseu, Listen, how about we don't announce the first catch? See, if you look around, all the royalty of Samoa is here. All the paramount chiefs of Samoa is here. It's almost like, if I'm not mistaken, the whole of Samoa is here. What I want to do is take away the sport as a game, take away the sport as a contest, but let's play it as royalty do. And Lefaoseu said, And how do we do that? He said, By not announcing the first catch. But afterwards, we'll come down, and like our ancestors did, and like our paramount chiefs, like the Sa'o of our Aingas did. What is that? They don't kiusu, they don't acknowledge, they don't herald, but they come down and sit together. And your catch and my catch, whoever caught the most, that'll be the winner. And we put it together and we'll just share it out. However many chiefs there are here, everyone will get their fair share, an equal share of our catches. And they stood there for a while. Lefaoseu said, So be it. Okay, thank you. And so they went. their separate ways up to their mounds. Ulumu had the first cast. He was given the honor to start. The honor given to him after Ulumu gave the honor to Ulefauseu, being his guest. But the guest said, You honored me with choosing the mound. Okay, let me honor you by being the first to cast the net, which he did. And with his first cast, he got the first catch, which his assistant pulled down and covered the catch. And it wasn't until the second cast of Lefauseu that he got his first pigeon. And his assistant didn't acknowledge Okiusu. It was Lefauseu who heralded so that everybody could hear. And he sang out the loudest victory call of Kiusu you could ever hear. And so everybody thought that Lefauseu is the winner. So they made their way down from the mound. Everybody came over and congratulated Lefauseu. Ulumu went over, congratulated Lefauseu. And it was the following morning, and the celebration, farewell, as the people now will leave and go back to Upolu and to their villages in Savai'i, to Manono and to Apolima, and the brothers and the families and the people from Tutuila and Manua. So after all the laugas were done, and after all the celebration and traditional acknowledgements of gifts that were given and received and accepted, it was time for accepting the winning trophy. And that was the loser presenting the winner with the niu tea. The niu tea is the sweetest coconut there is. And so what happens at the celebration is the loser would husk the coconut, crack it, and present it to the winner. And that's what happened. You could hear a pin drop in the many people that were there witnessing the presentation of the winning prize. And so Ulumu walked up to the mele'i and he husked the coconut, cracked it open, and came over to Lefauseu, who was standing there, and presented it to him. And as he drank it, Ulumu dropped a knee and waited until he's finished drinking, and he will take the empty coconut away. After that, a lot of goodbyes, congratulations, farewells, well wishes, as Ulumu walked Lefauseu to his canoe and wish him luck, best wishes for next Seugalupe, next competition, and next contests. O togi le seu lagatila, faapulou i tualima. Sole, alo, fai o le faiva. The net is cast, the catch is made. The hunt is a success. Wow. You in the diaspora, you heard the story. It's not about our whole existence as Samoans. It's not about individualism. It's all about community. When the chiefs and the community go to Seugalupe, it's not just the chiefs that go. The whole community goes. All the taulele'as and their wives and their children, they all go. And when after the catch, they put it together, they probably don't even count it. But if they do, whoever caught the most is the winner. But that's not the point. It's not being a winner. It's enjoying contesting together and then bringing it together, and then each has their fair share. So if there's 100 pigeons and there's 10 paramount chiefs in the sitting, each family would have 10, an equal share and a fair share of the spoils. In closing, I would like to say that I think when you at the diaspora raised funds for the Faleaoga, my siva could have been 50 tālā, your siva could have been 100 tālā, and somebody else's siva could have been 500 tālā. And yet when it's read in church here in Samoa, it'll be read as o le seleni nei ua alofa mai tama whānau o le afioaga, papa au i Aukilani, New Zealand, po Sydney, Australia, po California i Amerika. Ia o lo latou sao, ia aua se faleaoga mo tupulaga lalovaoa o si o tātou nuu. It always comes as a community, and you go back to when you were there, and it's not about how much you raise, how much you put in. It's the fun that you find yourself in. As much as the fun that when the community shifted for the Seugalupe and they put up huts and they stayed out there for 2 months, it's not about the kiusu to see who won, but it's all about who collected the most, and that's us. And then we bring it together and we share it out. It's not about being an individual that you stand out. No, you don't lose your individualism, but you bring your individualism into the community and you shine. So everybody else lights up. You don't shine so that you cast a shadow, but you shine so you light up everybody else. And that's our mentoring session for this week. From all of us here in Samoa to you in the diaspora, fa'afetai tele, tofa, soifua. Ia, le a sau faalogologo, le a sau faafogafoga Samoa i le tatou polokalame o lenei afiafi. Matagofie. Bill, thank you so much for tuning in. Pe ua tau emotional le tatou presenter i lenei afiafi ona o le taua o le tatou mataupu. Pei o lea faaigoa faapea o le mataupu e faaagaaga mo i tatou ua tuua le atunuu, e le gata i lea ua taape mai i le lalolagi, diaspora, ia po o le diaspora. Lea pei ona taua e le tatou fai polokalame, ia le susuga ia Faalafetele. Pe ua ese foi, ia, matagofie lona aumaiga. Ina ne i fesili foi nisi o i tatou, oi pei o lea e taumafai e aumai le faa-Samoa, a lea e aumai le gagana ese, o lea e aumai le gagana Peretania, ae pei o le agaga o le tatou fai polokalame, ona o i tatou lava ia taoto ia toeaiina lea i ai au, ioe, toeaiina lea o tatou ia matua, we were born and raised in Samoa, but it's for our children and our grandchildren, pei o i latou tonu lena, o lo o faaagaaga i ai le mataupu lea ua talanoa mai, ua taua o le, le a le taua o le tatou mataupu Tagaloa tradition. O le faamoemoe o le Tagaloa, e pei e faamatala mai e le Tagaloa, ioe, le faaigoaina e tagata Samoa o lona atua. Taoto nisi vaega, ioe, o le a le Tagaloaalagi, o le a, ae pei e manaia, e le i faaigoaina e Eleni le Atua o Isaraelu. Na faaigoa lava e Isaraelu lo latou Atua, ioe, i le mauigoa, e ui ina fai mai le Atua o Isaraelu, ioe, o au o le ola, ma o lo o ola, ma e ola pea. Ia e tai faapena. Le mea o lo o taumafai le tatou fai polokalame, e faamatala mai le taua, ioe, o le olaga o le tagata Samoa lava ia. O lo o tau faamatala mai foi e le tatou fai polokalame, leai e, ne i o tatou manatu o se mea fou, ioe, ni mea na tau avatu i Samoa, o le mea na tupu ae ma le ola ae o le tagata Samoa, ioe, i ana meatotino, o ana taaloga, o le kukaga o ana meaai, o a mea uma, e le o ni mea, ioe, o mea na ola ae mo tatou tagata. O lona uiga, e i ai le meaalofa a le Atua ua leva ona i totonu. E pei o i ina lea e taumafai ia le tatou fai polokalame ia po o le Afioga, se i vae tatou foi i se tatou pese, ia ona agai mai lea tatou talatalanoa i ai, ia ma aumai foi sou finagalo, ioe, aua ne i e taea le gagana o lo o aumai ai le tatou polokalame, a o le taua, pei e faaagaaga lava mo i tatou ua taape mai i le lalolagi, ia aemaise i tatou ua le manatua le gagana. Ia, i saga le iloloa atu ia le gagana a le fanau na fananau i inei, ia pe na fananau foi i Samoa ae omai i inei o pepe lava. Ia, ae a le iloa atu la ma le gagana a tatou e omai i inei, fai taitoalua omai ai i inei, sole, ae lusi atu ma le gagana a tatou, ia o fea la o taoto ai? Pei o le uiga lena o le tatou polokalame, ina ne i faitioina foi faapea o lea e aumai o le taumafai e tapue, ioe, ia le tu ma le agaifanua a le tatou atunuu ae aumai i le gagana ese. O lena le faamoemoe Samoa, e pei o le faamoemoe lava ia, ia lena e pei e faamamafa mai le Samoa, Samoa ia po o i tatou o lo o taape mai i le lalolagi, le diaspora, ia po o le diaspora, ioe, i la outou foi faafogafoga. E lelei lava le faafogafoga i ai i gagana e lua e mausali ai lou silafia. A i ai la ni fesili i le tatou, lea o le a ta le tatou pese lea, ia ona agai mai loa lea tatou, tasi lea pese, o le pese pei e agai i tua i tala, ioe, faa-Samoa, faa-anamua, ia, e pei ou te fiafia e ta i le vaisua lea, ona e faamanatu mai le mea lea e taumafai le tatou fai polokalame, ia, po o le Afioga ia Faalafi e faamatala mai Samoa, ioe, ma i latou na muamua vaai i le la nai lo tatou faatoa fananau ananafi. Usi mai lau faafofoga. Samoa faafofoga, se i ou pese ma faailoa. E ala na toe maua ma liliu. pe e te lilo aina. E tiʻetiʻe mai lana iʻa ma siana vai e ʻuʻu mai lona lima. A ʻo siona ulu e māʻilaʻila, a e ʻula mai siona ua lana ʻula nina. Ona tali mai lea o Apolima, alu saʻo ia aua e te pisa. Si ou toʻalua ua avaga i le masina. Ua taunuu nei i Manono, ua toe tutulu ai o Tufu. Nono e nono, o si motu e la potopoto. O ina lau faasolo, ma siana vai pūmoʻomoʻo. O le sui foʻi le momono, ma siana lau mei pulepule solo. Ona tali ane lea o Manono atoa, a o ai lena fualoa, masomasoa ulu paʻoa. Ona lima e faʻaloloa, alu saʻo ia i si ou toa. Si ou toʻalua ua oo i Palapalaloa. Taunuu mai o Tufu i gatai o Faleasiu. Ua vaai atu o Lele, aue o ia o le a maua mai. O soloa lava i uta, faapuupuu i totonu o le vai. La ua ma siana lau nei, a e sola le tuu i gatai. A e oso mai Tufu o soloa i Sasae, toe taliu mai ai ina ua taunuu i Niafane. Toe oso mai oso i uta, oti ai loa le tamaloa. O lo taoto i totonu o le ana ua liu maa. Tuliga na sau i le vasa, a le ulugalii mai Taga. Ua taatitia nei i le vai, ua feoti ai ma ua liu maa. Ma lana lau mei pulepule uli, ua ai e le malie le sagamuli. A ua toe nei o le ulu, sagamua ma siona fatafata. Maua loa ma le igoa o si ou vai, le ulugalii mai Taga sa tuli mai. Tutuloa palapalaloa, ae toe liliu o lou igoa. Tufulele ua faaigoa i tai a Samoa. Siufoga matagofie, Afioga i le Aloalii, Galumalemana Tenari Tautua. Ia, leai ia se eseesega o le pese lea ma le tala lea na faamatala nei e susuga ia Faalafi, le tala ia Lefaoseu ma Ulumu. tala tuu o le tatou atunuu, o tala a Samoa, ioe, ae i ai o latou pine faamau o lo o i ai o lo o taoto pe a faapea na e mulimuli i le pese lea na sau nei, ia lea e tau mai o lena e liumaa i le vai lea i le itu i gatai o le nuu o Tufulele, na e i ai le ulugalii o Tufu ma Lele. E faapena foi la le tala lea ia Lefaoseu ma Ulumu, a o lona matagofie, ioe, o le aumaiga e le susuga ia, e le Afioga Faalafitele, le gata ina malamalama ai le tagata e le, e a foi, e lelei lana faa-Samoa, ae toe malamalama ai ma le tamaitiiti e le malamalama i le faa-Samoa. So o lona taua la, o le faamoemoe o le tatou fai polokalame, ia oo atu i se vaitaimi po o Iuni o lenei tausaga, ua amata ona fefiloi mai le gagana. Ioe, e pei lava o le mea foi lele, aua le fafaga atu loa le pepe meamea lava faatoa fanau mai, ioe, ae momono i ai le alaisa. E pei e faapena le tau aumaiga o le tatou, ina ne i mea foi ua oso mai lava se isi ma se fesili lava le tulaia faapea, sole, ia a tau faamalamalama mai, ioe, tu ma aga ma Samoa, ioe, na mua, ae aumai i le gagana ese. E le o lena le faamoemoe, e le o le fia faailoa o se nanu a se isi, e le o le fia faailoa o se atamai po o se poto o se tagata, a o lona faamoemoe lena. Tuutuumalie mai, leaga o le polokalame lava e faaagaaga mo i tatou, ioe, e le o faaagaaga mo au, ioe, lea na fanau i Samoa, ae faaagaaga mo lau fanau, ioe, i latou na fananau i inei, ia tautuana, e i ai le mea e tau o le Samoa, ioe, na faia foi e le Atua, e i ai foi ana meatotino, e aoao mai o le faleaoga, ioe, a faalogo la i le tala lea na aumaia nei, tai te tutusa ma le tala o le Tusi Paia ma le taumafai o Iesu e faamatala le mea o le mau i lalo, mo le alu i lalo. Ioe, o le tagata e maualuga e mau i lalo. Pe tasi lena upu e masani ai ona ou talanoa. A o le taua lea o le polokalame, ioe, o le faamoemoe o le tatou fai polokalame, ia oo atu i se vaitau po o Iuni, ioe, pe latalata foi i le faaiuga o le tausaga, ia atonu e afaafa mai le faa-Samoa ma le faa-Peretania i se vaimea o Iuni, a ia oo ane ia Tesema, ia ua faa-Samoa atoa le tatou polokalame, ia ona o le auga lava ia o le polokalame mo i tatou o lea ua taape mai, ioe, e taape mai le lalolagi, ua tuua o tatou laufanua, ua tuua a tatou meatotino, ioe, o lou siosiomaga, o lau tu ma lau agaifanua, ioe, o lau gagana, a ua tatou ese. A o tatou ese la ma o tatou laufanua, e i ai lava nai fanau, ioe, o lo o fananau i inei, fananau i Niu Sila, toatele fanau o lea lava e uumau meaalofa a le Atua. Ioe, o a meaalofa? O le gagana, o lau, ioe. Ia, a pei ona ou taumafai atu, o le faamoemoe o le tatou mataupu, e faaagaaga mo a tatou fanau, ioe, mo le tupulaga lalovaoa, ioe, ne i fesili foi se isi po o le a lena mea e tau o le tupulaga lalovaoa, ioe. Ioe, ia, ou te faamatala atu i se taimi, ia pe a faapea e te le o manino i ai i le mea e tau o le lalovaoa. Afai e te le i oo i le vaomatua, ia, ioe, e faigofie la ona ou faamatala atu le vaega lena pe a faapea e te le i oo i le vaomatua, ioe, le vao e tele laau tetele, ia, ae tau le, ae oo i le vaomatua e te vaai tele, ae tau leai se vao le ola i lalo o laau tetele. Aisea? E paologia. E paologia lalo o laau tetele, ia, e faapena le vaai ma le upu lea o le tupulaga lalovaoa. Ioe, o tatou e le o maua e tatou le pupula o le mata o le la na te aumaia le mea o le lanumeamata, a, le lanumeamata foi lele o le laulaau, le a le upu foi lea e masani ai tatou, ioe, le chlorophyll, a, e lanumeamata. Aisea? Ua le maua e le laau, ia, ona e punitia e laau tetele. Le uiga lena e tau o le upu o tupulaga lalovaoa o Samoa. Se i ou faatalofa atu ma vaeaiga Fereti Mose, aua e te faatuatuaiti, ioe, e le i oo i lau numera. Manaia le upu Fereti, ae manatua foi, pei o lea ou te taumafai atu, ou te le o popole i le oti, A o le mea e faamanatu atu, a o tatou i ai i le faamai, aua ne i, leaga e pei o le upu lava lea e aumai, lava le faatuatua. A o lea e te fai atu le tatou polokalame, tusa pe tau i le lagi lou faatuatua, a e le faaeteete ma e usitaia ia, ia tulafono o le fanua po o le law of the land, ia, e, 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 e faaletonu lava le faatuatua a tatou. Pei o le uiga lena o le tala. Ia, mafuta mai foi si ou afafine lea, Vera Sua Laloulu, ia, malo faafetai. Ioe, fai ma e fesoasoani mai i si a tatou galuega. Faafetai tele, ia, le mafuta mai. Tamaitai o Fia Feagiai, Pearl, faafetai tele, ia, le mafuta mai. Agaimalo Asalemo, very nice, yes, very true. Ne faapea mai ia tamaitai o Fia Feagiai, it sounds like the joy of giving is what the Seugalupe is all about. It's not a game of thrones, but it's a game of bringing out the royalty of our people, bringing out the best in them by interacting and meeting with new people from around Samoa. Te ofo la au pe a le malamalama le tupulaga fou i le tala lea na faamatala nei. Ae manaia le toe talanoa mai o tatou. Afai la e te malamalama oe le tagata matua a le tupulaga lea au, se i tago la e toe e rephrase mai nai au upu pe tolu fa e faamatala ai le tala atoa lea. Ioe, e iloa ai o lea manino le tatou, ioe. Seugalupe is the core value of our Samoan people to overcome fear. We welcome strangers with open arms. That's my own thoughts about the legend Seugalupe. Ia, manaia, faafetai tele Fia, ia, mo lou sao. Aumai tau finagalo, Bill. Faafetai, tai le feiloai mai. Tills Walker, I'm so grateful for this because of my children. Ia, ma vaai la le sao o le tala. So lona uiga e le mo oe la Tills, mo tatou uma, ae pei e faaagaga lava, pei o lena e faamamafa mai e le tatou fai polokalame le upu diaspora, ia po o le diaspora, ia e mo i tatou, ia o lea ua ua tala le talituaa i le lalolagi, ua le iloga se atunuu o le lalolagi ua taape i ai o tatou tagata. Ioe, e faapena le upu lea i le vaai o le taape o le nuu o le Atua, Isaraelu soo ai le lalolagi ma le faamoemoe e toe foi le Isaraelu i lona nuu moni ma lona laueleele. I'm so grateful for this because of my children. They speak very little English, but their hearts are Samoan and love listening or reading about our history. Their father is English, therefore I was discouraged, I was discouraged to speak to them in Samoan, and it's my biggest regret. However, I am now turning it around for my grandchildren. Thank you. Ia, malo Tills. Ae magaia, se ae lelei ua iloa foi le tala a le isi loo matua. Se o le a o faatasi lava le is ma le was o le mea e tasi. Ioe, manaia, ae ma, faigo, faigofie ona malamalama tatou fanau. Ioe. A o le eseesega la lea o tatou fanau ma tatou. Ioe. E i ai foi le talitonuga, e sili atu le lava o le iloa e le tagata e lua, tolu, fa gagana, nai lo le tagata e tasi pe lana gagana. O le advantage la lea o tatou matua, a, leaga e lelei lau nanu, toe lelei lau faa-Samoa. A o tatou fanau, ia lea la na, na o le alu na o le nanu, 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 ioe, ia fetaui loa ma tamaiti Samoa foi lele, sau le nanu peapea, sau le faa-Samoa e peapea, ia e lona uiga, e disadvantage ai tatou fanau ia i fafo nei. O le uiga lea o le polokalame lea, ioe, e, o le faamoemoe lava o le, o le susuga i le fai, tatou fai polokalame, ia oo atu ia Feb, ia ifo, ia Tesema o le tausaga nei, ua le o toe faa-Peretaniaina ioe, le aumaiga o le tatou mataupu. Lona uiga, ioe, se faafogafoga ma le manino, vaai foi se fesili tele a i oso mai i lena tulaga pei ona ou fai atu ai, o le, faas, o le taumafai e, e aputi le tatou aganuu ma le gagana ma mea uma o meaalofa a le Atua ae aumai i le gagana Peretania, ia outou nofouta i le vaega lena. Ma le faaaloalo. Afai la e le lelei tele lau, lau faa-Samoa, ia, faalogologo ae i tala ia e faamatala atu ia te oe. Ana Kose, faatalofa atu i lau susuga, ia, ia, malo le tauatai, malo le soifua manuia, ia, ma le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le saofaiga mamalu o le SOF, Susuga Peresetene Sepulona Tanuvasa ma le faletua, ia, feagaiga ia, ma latou faletua, fetalaiga Suefoeina Setu ia, ma le tainane le paia o le aiga o le Atua. Viia le Atua ua tatou toe vaaia le mata o le la i lenei aso matagofie, ia ae faaiuiu i lena foi itu o le kelope o lo outou afifio ma talaaaao ai. Ia manuia le auaunaga i le lua sa seelua ia ma le tatou technician. Faafetai tele Ana, ioe, ia mo lou silafia, na o au lea i totonu o le tatou potu i le taimi nei, ioe, pei o lea e fai toatasi atu le seugalupe o Ulumu, ioe. E lua i nei upu ia na ou nofo ma tuu i lalo, o le upu muamua o le faatua, upu lona lua o le feagaiga, o le upu lona tolu o le seugalupe, a, ia po o lea na faapalagi mai e le susuga o le ritual feasting, a, seugalupe ia po o le taaloga tamalii e masani ai tamalii o le tatou atunuu. Ia, o le a le mea e tau o le seugalupe? Ioe. O le a le mea e te vai o le gagana a seu ga o le a? O le lupe faatua feagaiga. E silasila lelei i ai i upu na e taua mo i tatou. Ua togi le seu lagatila faapulou i le tualima, malo le fai o le faiva. Atoa tino o le tama. A, o a mea uma na tapena o le faiva, a lea ua taunuu. Ia, lea ua faataunuu uma, fai mai le upu mulimuli, malo le fai o le faiva. A se taimi ona tatou talanoa laia lea i le tala lea na faamatala mai e, a, e oo foi ia te au, faalogologo lava ma le manino, pei e le i tau tele i lou mafaufau i le vaitaimi o ta aoga. A, e pei na ona sau lava, e lua lava mea, o Ulumu, ioe, ia, ma le Faoseu. Pei pau lava na o le tama Savaii ma le tama Upolu. Pei pau lava na nai mea pei na o, o highlights na no ta matauina o le tama Upolu, ia o le siamupini mai Savaii, o le siamupini mai Upolu, Ulumu mai Savaii, ia ma le Faoseu mai Upolu, ioe, ia ma le mitavale, ia ma le faifaimalie. A, pei o nai upu na e masani ai tatou i nei, ioe, mo le mea o le tagata o le old timer, ia ma le rookie, le rookie lea e faaaoga e tatou i nei le upu a. E te iloa gofie lava le leoleo e rookie ae taofia oe i luga o le aualatele. Ioe, e le gata ina fai atu fai atu ia te oe, sosoo lava ma le, ioe, faapea atu ia te oe, please step out of your car. A o tama matutua la o le galuega, ioe, e lua lava, tolu fesili, ia fai mai, go straight home. Aua le toe afe i se isi mea. Pei e faapena le vaaiga. O tagata fou i se mea, e lua lava mea. Not only they go by the book, ioe, e maua ma le mea lena e pei e fia faamaoni, pei e faapena, a ou le faia le mea lea e faapea faapea. A o tama matutua po o lea e fai ma agaga tatou tama matu, ia o tama na e faifaimalie, faifaimalie, ae a? E taoto ai i ina le mea e tau o le alofa. Tiga na feseai solo ia le au tiovale ma le au mitavale, ia ae pei o tama matutua e taotao malie lava faiva o tama na e le soona faia. A o le tala la lea na faamatala nei, sole, e matautia, e tutusa lelei ma le tala e taumafai Iesu e faamatala i ona soo. Ioe, lalo, o lalo lava e fai ai isi mea a tatou, e le o luga. Lea la e ala ai ona ou faamatala sooa le upu lea o le loto maulalo. Ioe, e te le maua i le Tusi Paia le upu maualalo, o le upu maualalo, e fetaui tonu lava ma le tala lea na tatou talanoaina nei. Agaimalo Asalemo, Ia, susuga ua le maua atu le tatou, ia, Anakose, ioe, o le tatou, leaga o lea faatoa uma atu le polokalame, ioe, taua o le Tagaloa Tradition, ia, lea sa tapena mai e le susuga le Afioga ia Faalafitele Falefatu Enari, ia lona uiga e te oo mai ua uma ona play le tatou le video lena, ia, ae, ioe, ia, sausau ai pea faapena, atonu e alu alu lava lavea ane ai tatou, ioe, o lea foi e faasoa mai i latou na faalogologo. Agaimalo Asalemo, o le talitonuga e galulue faatasi e tutusa tagata uma, e tutusa tagata i le finagalo o le Silisili Ese. Ioe. Sao a. Ae a toe talatala te isi agaimalo o le mea lena, a, e tele lona taua mo i tatou uma. A, Tuanai Matia Ka Mikaele Tevaga, mafuta atu i Hawaii, ia manuia tiute, ia faafetai tele Tuanai Matia, faafetai le feiloai mai. Ioe. O le pei le lau tago e toe tuu i se tala faigofie ia le tala lea e aoga mo au. A o le i aoga muamua mo oe, e muamua lava aoga mo au. Aisea? Leaga e tele le faleaoga lea e aumai ai. Ioe. E le gata e le o le matua i tausaga, a o le matua i le iloa. Ioe. Fai mai ulumu, ia, faapea ona fai le tataloga. O ai e muamua maua lana lupe, ioe, aua le faailoaina, ona malilie loa i ai. A o anapo, na ma talanoa ai ma le susuga na aumai ai le upu lea o le tuliususu. A ua fetau tonu lava la lea ua aumai i i le mea lea, o le faaaoga le upu lea. O le tuliususu, ioe, na ou aumaia le gagana anapo e sau le upu o le usu, U sa u, usu saupese. E le o le usu gafa, a o le usu saupese. O le mataupu la na aumai e Suefuaina, i le mea foi lele o le faaumu ma le tuliususu o le tamaitiiti ia ma i latou e feagai ma totonu e taufale ma le taufafo, i latou e agaia le ava ia faatupu po o fafo po o totonu. Na faamamafa la e le susuga le aoao, le fetalaiga ia Suefuaina, o le tuisusu lava ia, pe a oo i le taimi o le ava, a oo ina alu alu le tala, ona fai mai lea, aami le ava a tala, i latou e matua tala, ia tatou te talanoa, e tau loa matua tala, tatou te talanoa i tamalii o nuu ma afioaga. A aami la, e fai mai Suefuaina, o lea ua aami e tiususu muamua lava le taulealea lea ona tamoe loa lea e aami. Alu e aumai, o lona uiga e tiususu. A o lea la e faapea le tala, e leai e te le tiususu i lou alu e aumai, ioe, e te tiususu i lou alu e ave, lou alu e momoli. Lena la e pei na ou talanoa i le upu tiususu, na aumai e nisi faapea o le faiva o le tiumalie. Ae o au ou te fiafia i le gagana, ioe, leaga e mafai ona le tupu le mea lena, ae o le vaevaeina o le aumaia o le gagana e fausia le gagana. E ala ai ona ou faaaogaina le upu o le usu, o le usuusu. Fua la i le mea lea e fai mai Suefuaina e te le tiususu pe a e alu e aumai aami le ava, ae te tiususu pe a e alu e ave, e ave se mea. E te le tiususu i le aumai, ae te tiususu i le ave. O lona uiga, o le acknowledgement po o le faailoa. E te, na tuu mai loa lea ala ona ou faaaogaina le upu o le usu, a e tago e tapo le upu usuusu, e tau mai i ina o le mea e malu lona faiga. E usuusu le pese e molimoli ai le taulaga. Ae a e silasila foi la i le upu o le taulaga, o le faamoemoe o le upu taulaga, o le tau o le tau, o le tautua ma mea e laga, e te laga i luga, ioe, o le faamoemoe o mea e laga i luga, e ave. Ioe, e te le laga i luga ni mea e tuu ia pe toe aumai ia te oe. A ave la le taulaga, e usuusu le pese e ave ai, e ave i lona avega malie, ia logo malie, ioe, le usu, e usuusu ai lea ou te talitonu o i ina e afua ai le upu lea a le tatou atunuu, o le ususu. Ioe. A e ususu la, ia e manatua, e te le, ma faapea e te feagai ma le taufale i, pe a oo ina tapena vaega o ava i totonu o fale, maota ma laoa, lea na faamanino atu anapo, a aami ava a matuatala, aua ne i e toe tiususu ma e alu e aumai. Se faatoa e ususu lava pe a e alu e ave se mea i matuatala. E pei o le faamaninoga lena na ou aumai anapo e taua ai la ia le vaega lea o le tatou. Lea la ua faamatala e Falefatu, Faalafetele, le feagaiga lea na fai e le toalua lea, o Ulumu, ioe, o le a le feagaiga? A maua le lupe a le tagata, ioe, maua i le agaga maulalo. Aua ne i faia i le lagona mitavale, ioe, ma faailoa o lea e nonofo le atunuu. A o le fea le mea na oo i ai? O le manaia o le tala, le tagata lea o Ulumu, le siamupini mai si o matou motu i Savaii. Ah. E le i, ua le gata ua uma ona fai le la feagaiga, malilie uma i ai. Sole ae oso le mea a le tamaloa o ai foi, le Faoseu. Ae mataulia lea fai mai le tala, e o atu ma la soaseu, e i ai pei o tama foi ia pei o le aukeli le aukapolo, e ese lava la tama kapolo e i ai le tagata e avea lau ato. A, pei la e faapena, e i ai la tagata e avea ia mea seu o le aualii ia. A o le taua o le tala lea ia te au Samoa, e le gata ina soli e le Faoseu le la feagaiga na fai, ioe, na ona maua lava o le lupe, e le ee lana tama lea e avea lana, ioe, lana laau seulupe, ae muamua lava ee ia lau tama, ioe, le competitor, le tagata lea na tauva. Sa tatau ona ee tua, ioe, faailoa le lupe ua maua, ae fai mai ua ee. A o le mea la na matauina i le tala, le i faapea na ita ai le na la faia le feagaiga. E ui lava ina soli e le Faoseu le la feagaiga na fai, ae fai mai na lolo lava, e le i faailoaina sona tiga po o sona ita. Na oo lava i le taimi e fai ai ma faailoa, ua fai le celebration, ioe, ua omai tagata ma faailoa. O le niu lea na taua, o le niu tea. O le matou aiga, e tasi lava le niu tea, ioe, e le se niu tele, ae ala ona tau o le niu tea, e pei ni tetea, ioe, e le ni, e le tetele ona fua, e le se niu taatele. Ou te talitonu e le, o le niu e le tofu se aiga o se nuu ma e i ai le niu lena. Ou te fai atu o le niu tea. O le niu la lea na faamatala mai, na faauma i ai ia le, ua uma ona fai, ia, lea ua sau Ulumu. E le gata ina soli e le Faoseu le la feagaiga, a lea ua osi le toilalo, osi e ai? Osi e Ulumu. Leai ma se foliga o Ulumu na ona faailoa. Ae vaai la i nei tala, tatou te le iloa po o le a le taimi na fai ai tala nei. Tatou te le iloa po o le a le vaitaimi. O le mea manino, o ananafi le tala lelei, a o tala ia, o tala ua leva, ioe, ona taoto i le tatou atunuu. Lea la ua fai mai ua alu atu, le gata ina osi le toilalo, oa le niu, tae, ave taumafa ai lau tama na soli tulafono, soli le feagaiga. Ioe, inu fiafia, a o la e pulapula mai lava mata, pulapula atu le na la osi feagaiga i le le faamaoni. Se i faapea foi na o laua faapea, sole, malie oe si ou uso, ua ta maoluma foi la ta tiususu, ioe, ua maoluma. Ia, ae avatu lava inu fiafia, le mea o le a? Maualuga le mafaufau. E faamaualuga, e le gata ina faa, ioe, fiafia e nofo i luga, e fiafia i mea maualuluga, e le fia mau i lalo. Ioe, o le upu faa-Samoa, mau lalo, e le o se maualalo. E te mau i lalo ona e maua ai lea o luga. Faapena uma la le tala lea. Tilotilo atu lava sole, a pe a faapea sole, uso, mu se uso e se malie, ua ta fiu, ua ta faalogo atu i o ta tauau ua alu ae i luga, ua fefete lo ta ulu, faamalie atu ia si uso, ioe ua ta sese, ua ta faailo, ua ta le savali i le ta feagaiga na fai. Ae leai, avatu lava le inu, inu fiafia lava le niu, ioe, ua fefete faasoloatoa manatu ma lagona. Ae fai mai le tala, ina ua uma ona fai ia mea uma ua taape, a lea fai mai na alu toe momoli, leai ma se faapea atu, ioe, o Ulumu ia Lefaoseu, sole, Se ou te ofo sole iā oe sole. Fai nei a, leai se mea faapena. Ioe, e leai se mea faapena. Ioe, o i ina e faamatala ia te oe ma au, o le Tusi Paia lena a Samoa. Leva ona i totonu o lau, o laufanua ma tala o le Tusi Paia. Lea, a lea e faamatala atu i mea e tau o le tagata loto maulalo. A, fia ua galo lona amataga o lalo ae vaai maualalo loa i lana, ia, lena, a, kama uaku. A, fia o le upu lea ou te fai atu, lea ou te fai atu sao, o le upu o le maulalo, e le o le maualalo. E, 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 a e, a e le fia talitonu i lau tala lea e fai atu, ona e tago lea i mea ia, a, e te mau, seiloga e te nofo i lalo, ona e maua faaeaina lea o oe i luga. Ioe, e te le mau i luga ae maua i lalo. Ioe, e pau le mea o luga, a e, faa, a e taumafai e amata mai luga le olaga o tatou, e pau lava, pau lava i le pau sili na mataga. Ioe, a e alu foi la i le Tusi Paia, e te fiu e sue le upu maualalo. Ioe, o le upu lena e faaaoga e outou tuaa ma ni ioe. Mea na ou te fai taua o i latou na faia le tatou gagana. E le o faaaogaina e le Tusi Paia le upu maualalo. O le upu o lo o faaaoga e le Tusi Paia, maulalo. Leaga e te mau loa i lalo, o le mea e sosoo, e maua oe i luga. Ioe, a e fia mau la i luga, e lea la, o le mea pau lava, pau lava tatou i le pau salalau, ia ona le manaia loa laia lea. Ae o le, o le uiga lea o le tala, pei o lea ua ou toe faamatala le tala na aumai e le susuga, ioe. Ou te mafai ona ou vaai i ai, o le Tusi Paia a Samoa, ua leva ona i ou laufanua. Ioe. Ua leva ona i ou laufanua lau Tusi Paia. O le a le Tusi Paia? A le tala lea. Tasi lea tala taua lava. Tala e sau ai le taliga, pasi i le isi taliga, sau i le isi ae tatou te le i iloa, tatou te le i matamata totoa i ai. I le mea o le a? I le taua o le, o le, o le, o lalo lava, tatou te maua ai malo. O lona uiga e faamatala mai ia te oe ma au, e le sese la le feau a Iesu lea e aumai. O le ui i lalo, ui i auala maualalo, ae leai ma se isi o tatou e fia ui i se ala maulalo. E maulalo tala, e maulalo le faiga o faamatalaga. Ioe, a o uiga ma mea ma le faatinoina, so lea e faifai ae i luga e maulalo mai i ao o le lagi. Ioe, a o i ina tonu lava, o lea e vaai lea ua leva e alu atu le tatou talalelei, ua leva ona i ai ulumu, a, ma, mai foi, ma, ma le faoseu. Tele foi tala a le atunuu, ioe, e faamatala ia e equivalent lelei lava ma tala o le Tusi Paia. Ioe, e, e, e fai ane lava, e le se mea lelei le mea le tagata e ola faufau ia ma le ola faamaualuga e pei o i ina e, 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 tau, e i ai se taofi e taua le toe faalogologo lelei i nai tala ia, ia se i aumai pea le feau a le tatou fai polokalame, ioe, po o fea e faaiu i ai, ioe, le feau o lea ua aumai mo i tatou ua taape i le lalolagi, ia, mo le silafia ma i tatou uma, aua e te ita i le gagana o lo o aumai ai, ioe, ae puepue maua ina ia mafai ona manino ai ma tatou fanau. Se ma le faafofoga. O ia o le sami ua tataa i. Ia, siufofoga matagofie, ia o lena foi tamaitai, ia ua ou le maua le suafa o le tamaitai, ae ese le manaia o lona siufofoga. Ioe, manaia i le faalogologo, ia a o pese tuai, ia manaia lona toe faia o le pese, ia ina ia manaia atili i le faalogologo. Ona o lea ua tatou agai faatasi mai ma le, ma le tatou mataupu lea o le polokalame lea a le Tagaloa Tradition, ia, po o tala ioe, i vavau o Samoa. Te musu e te talanoa tele i ia mea ioe, ne i te i se i omai pea le aufaigaluega e fetaui. Ioe. Ae a tilotilo i tala o le Kenese, pei e tau faapena, e tau faapena tala, e o tala tuu o le nuu o le Atua, e faigata ona talitonu e tatou kerisiano pe a fai atu se tala, o tala tuu o Isaraelu pei e afua ai ia tusi o amataga o le Kenese, ia ma mea uma faapena. Ae le salaese la ma mea lea o le tatou atunuu. O au foi, o le tagata ou te fiafia, leaga e talitonu lou mafaufau, o Samoa, e le faatoa na i ai lava i le mai le amataga, e le le iloa po o le a le aso, o le a le taimi na pa ai le mauga mu lea e mafua ai mafaufauga o i latou, ioe, o tatou na fausia mai i mauga mu, ia tatou atunuu o Samoa, Tutuila, o Manua, e afua i le mauga, ia, ma e maama le tele o ona laueleele. O Toga la, aua foi ua ou oo i Toga, o Toga e i ai le mafaufauga e fausia mai le amu, o le amu, ia e te vaai foi lea ia Toga e flat lava lona laueleele, e le se nuu e alu alu lava i se matie po o se mauga, o le atunuu e laugatasi e leai ni mauga, e afua ai ona i ai le, o le atunuu lena e afua i le mea o le amu, o le amu e fausia ai. A o tatou lava ia, o mauga mu, ia e pei na tatou aoga mai lava o laiti fai faatauloto ia na mea. Ae o le uiga la o lau tala e afua ai ona toe foi lou manatu i Samoa. Afai o le taimi lea, o ai se isi na te iloa le taimi na tuu ai e le Atua? E leai se isi. Leai ma se isi lava e oo lava i latou, na o le pau lava tala, o le taimi na taunuu atu ai Rokenwaina, o ai foi le igoa o le tamaloa? Rokenvin, le faa-Samoa, o le a lona faa-Samoaina lena e faa-Samoa ai. Ia o latou na pei o le au papae, a ua leva ona i ai o tatou tagata Samoa. Ae leai se isi ona iloa le taimi na pa ai le mauga. E leai ma se tagata tusitala ona iloa. Aisea? Mea la na tatou te iloa ai, e o le tuu lena a le Atua. E leai se isi tagata e sili atu lona iloa, nai lo le Atua lava ia, na ia tuua ia laueleele ia i Samoa. A o lea la e tutupu pei o lea e taumafai le susuga i le, e aumai le taua o le tuu lea a le Atua ia Samoa ma lona siosiomaga ma mea uma atoa ai ma le gagana, ioe, e faamatala ai, e aua ne i papau le vaai a tatou tagata kerisiano, ioe, i le mea lea. E lelei le tatala o le vaai, ioe, ona o tatou iloa ai laia lea, le taua o le Atua lea na faia, ioe, Isaraelu, o le Atua foi lena na faia, ioe, ia lo tatou. Ae na e ese le igoa na faaigoa ai o tatou tagata. E taunuu atu la le talalelei i lou lea tilotilo, na faigofie ai ona oo le mea e tau o le, o le a foi, na oo le mea e tau, o le a le upu lea ua galo ia te au le upu, tapuai. Faigofie leaga ua leva ona i le system o le tagata Samoa le upu tapuai. E le faatoa maua le upu lena i taimi o le talalelei, a o mea na na tapuai ai lo tatou atunuu mai le vavau. E ala foi la ona ou talitonu au ia i le mea lea, o le igoa lea na faaigoa ai, e le o Tagaloa faapea na, ae ou te talitonu na faaigoa e o tatou tagata le Atua lea o Isaraelu, e pei foi ona faaigoa e le Atua o Isaraelu lo latou Atua i o latou foi igoa. Ae talatala teisi la ia le vaai ma le i mea lea. na faigofie ai ona talia le talalelei e o tatou tagata. Aisea? Ua leva na tapuai o tatou tagata i ona Atua. E le se mea fou la i le tagata Samoa, le mea o le ola tapuai ma le ola tatalo. Aisea? Ua leva na ola mai ai. E tatou te taumafai lava la e separate mai i le mea lea tatou manatu faapea na pouliuli Samoa, na faapaupau Samoa. Ou te le ioeina, ou te le ioeina e au lava ia toatasi i le vaega lena. Aisea? Leaga ou te talitonu i le Atua na saofai ai Samoa, a o fai aga, ioe, ma uiga ia o tatou Samoa mai le amataga. Ou te talitonu e le faapea se Atua faatoa taunuu atu i le taimi o Ioane Viliamu. O le Ioane Viliamu lava ia ma le avatuga o le feau na aumai e le Aposetolo Nuuese, o le talalelei i le maliu ma le toe tu o Iesu. O le talalelei i le fanau o Iesu, ioe, ma le toe tu o Iesu, na oo atu i le 1830. A o le Atua lava ia, pei o lea ou te tau tilotilo i le tala lea e taumafai le tatou Tagaloa tradition e aumai, ia, e faapena foi e ala ai ona ou fiafia, ne i faapea mai nisi, aisea ua ou talia i totonu o le ofisa nei le mea, aisea, a oo ina e tago e tatala te isi le vaai, ioe, e aua ne i faapumoomoina le tatou vaai i mea nei, ona tatou iloa ai lea le taua o le Atua, ioe, o Isaraelu, o le Atua foi lena o Samoa. Ae ala ona tatou faapea ma eseese o tatou mafaufauga, ia, ona faigofie ona alu atu mafaufauga o tatou ma, ioe, tau mai le pa, ia ma tatou faapea, o le mea sao la le mea lea, ia ma vaapiapi ai loa le tatou faitau i le Tusi Paia, ioe, ma faauiga le tuutuu mai a le Tusi Paia i outou finagalo ma sou loto. O lona uiga e taua le tatala, ioe, le mafaufau. What if? A faapea nei la o le Atua o Isaraelu, o le a la pe a faapea tatou o Tagaloa o le Atua o Isaraelu? Ae leai se upu faa-Isaraelu e tau o Tagaloa. Na o tatou e i ai le upu Tagaloa ma le upu fale Tagaloa. O le upu o le Atua, matua e fia o Isaraelu, o le fale Tagaloa, o le Tagaloa ma le fale Tagaloa. Ioe, e le se mea ua faapea atu lau tala, o mea moi ia ou te fai atu ai, ae tatala le, lou finagalo ma o tatou mafaufau, tatou te velo aso i ai. Te iloa tatou te talanoa, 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 vavala mai se mea, ioe, ona tatou iloa ai lava lea. Leai e le se Atua na alu atu i Samoa, na alu atu i Samoa. O le Atua na faia Samoa, na nofo ai Samoa, mai le amataga. E le se Atua na malaga atu i fafo. Pe sao ea na mea pe a. Ae tatou te talanoa o le Atua na i ai Samoa, na ia faia Samoa, na ia tofia Samoa. Na tau vavala mai loa lea ia tatou, le taua o le tatou mafaufau loloto i le Atua pule aoao. Ioe, e mafai ona tatou, e mafai ona tatou faapea o le Atua. Leaga e pei ua tatou mafaufau, o le Alii, ua uma ona tatou faaaoga le upu o le Atua, o Ieova. Ae vaai e le se upu Samoa le Ieova. E le se tatou igoa. O le igoa lena a le tagata Isaraelu i lona Atua. A o le a le igoa a tatou i lo tatou Atua, le Atua lava lea e tasi? A, leaga foi lea e toe mafaufau atili i ai ma tatala te isi le finagalo. E mafai ona tatou faaigoaina ioe, ia le Atua o Samoa, ioe, o le a se igoa manaia? Ia faaigoa ia Toomata, for example, o le Atua o Samoa o Toomata. Taoto le igoa matai ma igoa aiga, tulou, ae faapea o se tatou igoa e pei foi ona faaigoa e le Isaraelu lona Atua o Ieova. Lea la ua avatu sui e tatou i le Alii ma le, ae le malilie ai isi tagata kerisiano. Ioe, fai mai e aua tou te suia fua, ae ana tatala la o tatou finagalo, o le Atua lea na faia Samoa, na i ai ai Samoa i le amataga o Samoa, e le se, e le se Atua malaga atu i Samoa. O le Atua pule aoao. Pule Atua mea uma. tai ma lona taaga fili i le vao se ua gavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale malie toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. Oloa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae Le tavae ia tumau lona mamae I fulu o le valoaga na i le mauga Sa le vita'itai le malaga Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga Le Ekalesia tautuana lo ta faavae Le tavae ia tumau lona mamae I fulu o le valoaga na i le mauga Sa le vita'itai le malaga Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga Leai se mea ou te mafaia Samoa ea ia ala maia O lenei mala e matautia Ua na o oe na te toe suia Leai se mea ou te mafaia Samoa ea ia ala maia O lenei mala e matautia Ua na o oe na te toe suia. Ia, manaia foi nai pesepesega ia, ia i tatou la outou faafofoga, ia ma le tatou faalogologo. O lea ua vaai atu i le tatou taimi, ua 16 minute e tea ai le itula e 8, lona uiga e le o toe mamao ia le tautua maua e Samoa i lenei. Na ou faalogologo i le polokalame a le isi faifeau i le isi, na matua le fiafia lava le faifeau lea i le suiga o le igoa Ieova. Ioe, na fai ai lea o lana aoaoga i lana ekalesia. Ua taumafai e lava le Tusi Paia lea e Tusi Paia tuai foi lea le tatou faaigoa faaaoga ai le, le na fai lea le tala a le faifeau lea, e pau lena o le Tusi Paia sao. Leai se feau a Samoa e sui ai le igoa Ieova i le Alii. Ioe, ua nofonofo au, sa ou taumafai au te malamalama, a, ou taumafai e fetuunai lou mafaufau, po o sao le le fiafia o le toeaina, a, o le fai, fesuga i le faifeau, i le suiga o le igoa Ieova i le upu a le tatou atunuu o le Alii. Ia, ou te le iloa po o a mafaufauga o tamā o le Ekalesia, a o i ina tonu lava lea pei o lea e taumafai atu ai se tala. A faapea na faaigoa e Isaraelu lo latou Atua, ioe, o Yahweh, Jehovah tuu i ai ia vaueli i totonu o konesane, i konesane na e fa, ina ia mafai ona faaleoina le upu, o vaega na a Isaraelu, o le nuu tatou taua o le nuu o le Atua. A o le a la le mea e le mafai ona tatou fetagofi foi tatou faaaoga i ai la tatou foi gagana na aumai e le Atua tatou te faaigoaina ai le Atua? Ioe. E se a mea tatou te ave ai le alii i alii taua o nuu, ioe, ma ma afioaga. Ae pei o le alii lena o lea e ave i ai e le tatou atunuu instead o le faaaoga e tatou o le upu Ieova, a o le, o le manatu o i latou, since o tatou foi na faia the same God that created i Israel, the same God that he created us. E tatau foi la ona tatou faaigoaina le Atua i se igoa Samoa, ae le o le tatou fetagofi e faaaoga le igoa Isaraelu na faaigoa ai ia lo latou foi Atua ma le latou pei e le o ni mea foi lele tatou te finau ai, ae manaia le toe toe talatala te isi ia ma tatou fetagofi e vaili e maua ai sina malamalamaaga ia ma aumai ai ni manatunatuga mo i tatou uma. Na aua ai le ne i o tatou feita ina ua sui e toeaiina le upu Ieova i le upu alii. Aua o le mea moni lava lau tala lea ou te fai atu, na matua inaina ai lava ioe se tasi foi o auauna faifeau i le suiga e le Ekalesia o le upu Ieova i le upu alii. Ioe. Ae a oo nei la ina tatou manino i ai ma malamalama, sole, ia lena, o le ei le mea, a, sao lelei le taua, e eseese uma lava meaalofa a le Atua i tagata o le lalolagi, a o le mea manino lava, o le Atua e i o, o le Atua foi lena e i i, o le Atua o Isaraelu, o le Atua foi lena o Samoa. Po o le a lava la le igoa ua manatu o tatou tagata e faaigoa ai le Atua, ia, ona o le igoa lava ia o le Atua ua masani ai o tatou tagata mai ai i le amataga, ia o lea foi lava e faaigoa ai itumalo ma nuu, a, o Atua, ia, e pei e faapena. Ia, e talitonu le manatu o lea ua agai i le faaiuga ia sau tautua mo oe i lenei itula afiafi, ioe, ia ona atoa i ai lau 3 itula. O lona uiga, o lea ua 20 minute afa le itula e 8, ia ona tatou malolo loa foi lea i lenei itula afiafi. A o vaai i ou foliga i lou ata na ou teuina pe a sasae ea pe ave tuu i fea. Ae ona o lou alofa o oe le mafaina uma. Taoto ifo i le pogisa e faagalo le faigata ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lou alofa le mafaiga uma. Ua ou iloa ua e alu, e faigata na galo oe i lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Pe a o tautala i le sao, e manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ma e alu, e faigata na galo oe lou fatu. Tau ane o la'u vaai, o lua tutū faatasi mai, ma la'u faalogo ua e faatofa mai. Ae tumau lou alofa mo oe i o'u aso o totoe. Ua ou iloa ua e alu, e faigata na galo oe i lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao, e manumalo lava ou manao. Ua ou iloa e alu, e faigata na galo oe lou fatu. Taoto ifo i le pogisa, e faagalo le faigata, ae manatua pea ou foliga. Ai ona o lou alofa, ua mafua ai nei mea uma. Ua ou iloa ua e alu, e faigata na galo oe i lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao, e manumalo lava ou manao. Ua ou iloa e alu, e faigata na galo oe lou fatu. E faigata na galo oe lou fatu. Thank. Puapuagatia le olaga E manaomia se fautuaga Ua mou malie atu nei fiafiaga Se o atu tu he malamalama Pe iai le aiga pele ma le whanau Sa faamoemoe e ola e faavavau E tangi pea i taliga lana tohe valaau Se dahani toe sau Faamolemole lou alii e Ua ou iloa nei e le faigofie A oo mai le oti Ua tua atu se oli E Ae moni lelei le saunoaga Tuilaepa. Faafetai Ana. Ioe. O le Atua na faia le amataga o le Tala o le Kenese. Ia. Tupe se taimi tatou talanoa i ai. Ioe. Ae na faaigoa ai le Isaraelu lona Atua i le igoa Isaraelu. I se ala tatou te le tilotilo i ai i le Atua na faia Samoa ma faaigoa ai foi i so tatou lava igoa. Malo, faafetai. Ana, Pearl, malo, faafetai le mafuta mai. Fia, malo, malo. Ana Kose, o le Salamo e 23 o Ieova o lou leoleo mamo o ia, o lena e faamatala mai ai iā Ieova lava o Isaraelu, ina ua faaliliu le Tusi Paia i le gagana Samoa, sa le mautū pe i ai se suafa taua e sui ai le igoa Ieova, sa maua ai loa le igoa Atua, A-T-U-A. Ae bro, o se manatu faale lava e fesoasoani atu ai i le tatou polokalame. Faafetai tele mo le polokalame matagofie. Faafetai Ana, malo le faasoa. Ou te ao agai i le faaiuga o lau polokalame i lenei afiafi. Momoli atu le agaga faafetai tele ia i tatou uma ua mafai ona mafuta mai ma feiloai mai i lenei aso mai ai le amataga ia seia tatou mai le faaiuga o le polokalame i lenei afiafi. Momoli atu le agaga faafetai tele ia outou tama ma tina matutua seia oo lava i le tupulaga talavou ua mafai ona tatou feiloai i lenei aso i le 3 itula. Ia, ona ou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei vaega o le afiafi. Ua faasolo ina afa tonu nei le itula e 8, ia ua ou manatu, ia o le a tuu mai i sau tautua mo oe, ae mo lenei lava taimi ma lenei itula e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava Samoa mai ai le amataga seia paia lenei vaega o le afiafi. Ia e momoli tele atu le agaga faafetai. E o le a se upu o le gagana ua le tautamalii i lau faafofogafogaaga, ia lafo lava i nuu le aina. Ioe, avea asuasu atu vaimalu i puega ina ua le taulaulu pe tautamalii i lau faafofoga, ia se gagana a la outou auauna. Ae i ai le talitonuga, ioe, o se mea ou te aoao mai i ina, a o se mea e maua e tusa o lau faasoa atu i lenei itula afiafi, tatou ave lena i uta, ioe, e fai ma, ma, ma oso o lenei aso, ia, ae aua tatou te faitaumasei, ia, e le maua ai so tatou nofo lelei. E i ai le talitonuga e toe sau foi i malama, tatou toe feiloai i le aso a taeao ma ana polokalame faataoto, ia e pei ona masani ai aso taitasi o le vaiaso, ia, o le aso Lulu foi o aso lua foi o le a o lumanai nei, ia o le a toe faafogafoga ai i se i le faaauauina o le tatou polokalame, ioe, pe ua le faataunuuina i lenei afiafi le tatou polokalame masani o le taulogologo, ia ona ua le, o lo o Tuatuanoa ia le susuga i le faifeau feagai ma le tatou polokalame ia o le taulogologo atoa ai ma le tuufaatasia ma le tatou polokalame toe sau i le vaiaso fou ia o le Tagaloa Tradition ia pei ona tapenaina mai i Samoa e le susuga ia Faalafetele ia Falefatu Enari. Ia o le a toe maua se isi ona faaopoopoga i le aso Lua o le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, ia e manatu o le a ou tuua oe Samoa, ioe, i le pese e masani ai ona tatou faaiu i ai. Ia, ma tatou se manaia le foi o le tatou i lona fale, ia se o ta alu foi taita, ia po o faatali mai i se meaai po o le mea foi ta alu atu lava toe kukala taita, ioe, e faapena. Ia, ae mo paaga ma uo faafogafoga mai, o aumea mamae ma nai o tau aiga, ioe, ia, Ieova i lo tatou va, ioe, agalelei atu le Atua o fea lava le vaega o lo o e mafuta mai ai, ia, toe aumaia foi e le Atua lona agalelei, tatou toe feiloai i se taimi o muamua, ia, ae mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. Sa. Asa le alii e pule i Peleke Ne i galo mai Samoa Si o taeleele E manatua mai pea le au ase. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Te faafogafoga.